Sile ramchung ramleng ummi nu le pa hawikom dawt u le nau vialte hna dam in nan um cio lai tiah ruahchannak kan ngei. Tutan hi kan van ṭha hika ah mi tampi nih biachim ngaih kan duh i biachim ngaih kan i ngaih taktakmi hika kan u a simi Victor Khen Sang he caan kan van hmang kho i atu bantuk in caan a kan petu Pathian cungah lunglawmhnak kan ngeih pinah i rian tampi karlak ah The Chin Phawt nih kan sawmnak van kan cohlang i caan van kan petu ka kan u Victor Khen Sang cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha lunglawmhnak bia van chim ta ka duhmi si. Si kan caan zong cu van kal pah cang i zei si hmanh ah biadang kha cu kan van chim ti lem lai lo i biaruahnak kha kan van thok colh ko la le. Siselo khen na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i hmasa bik te ah i kan hnulei ah khan khual na va tlawng i sau ngai te zong kha na va rau pah ti kha kan theih i mah khual na va tlawn mi kongkau he pehtlai in zei ruang zei bantuk ruang ah thlan na tuan cun na tlawn cun na va tlawn chung khan zei bantuk zei bantuk hna dah ram le miphun he ai pehtlai in tuanchuahmi tuahchuahmi hna um maw timi bantuk te kha mah na khual tlawnnak he pehtlai khan hmasa bik te ah hrawmh ding tete hna van ngei theo lai tiah ka zum i mah te kha ma van kan hrawmh hmasa ta kho hnga ma zaangfah ten. Oh, ka ṭhutnak he rem lo ngai um tar i lo. Ka mui fiang ma tu he. A fiang ko tlawmpal te cu tlawmpal te cu a van mui pah nain fian cu fiang ko. Sima. Fiang ko fiang ko. Um tar i lo. Ah mei ka mei hi ka van rem ta hama. A ṭha ko khen fiang ngai ko. Fiang ko. Si a tampi kai lawm ruah lo pin caan sau nawn hnu ah tu hi kan i tong ṭhan hna i keimah zong vei ah online ka ṭhu kho bak ti lo. Ka ṭhut lonak zong sau pah. A dangdang online tete atu tlang aunak tete an ka sawmmi zong ka ṭhu kho lo ngai, an hmai khap lo ngai hna. Cun zan deuh ah hin online hi ṭhut a si tikah khan rianṭuanmi pawl ca kanmah bantuk zan hna rianṭuanmi hi ti bantuk ca khan a fawi pah tawn lo i mah kha ca khan hawi dang zong kha ṭhut duh lo si loin caan kan pek khawh lomi te kha an hmai ka khap lo ngai hna. Rak kan theithiam hram ko hna seh ti zong than ka duh. Naite ka khualtlawnnak cu CNF a voi riatnak conference ah khan ka va kai ve. I mah ka kha si i khualei hna ka va tlung pah. Ke ka nu le khua Aibur hna ka va tlung. Ka pa le khua Lungcawipi hna ka va kum 30 le kum ruk ka phanh ti lo nak si i a theimi zong an um a har ngai cang. Keimah zong nih ka theihmi hna an tlawm. Khi kan muihrim kha kum 30 hnu ah cun kan i thleng tuk hna i mu. Mah kha kha naite i ka va kalmi cu si. I conference kha kan dih in khan tlawmpal te khi meeting kan van nei ṭhan hna le cucun atu hi ka rak kir ṭhan si le. Baya kan meeting zong kha tluang ngai. Chinland Council kha an van tuah in Chinland Council meeting le CNF a voi riatnak conference kha van i neih ngai. Van i neih ngai i anmah CNF lawng te nih khan ṭuanvo lak in Chinlung khua khan tuah a si tikah an cei ngai ngai tutan Chinlung i nupa CNF rianṭuantu hna cu conference nganpi pahnih nih a van nenh tik hna ah khan an tha ba ngai ngai an vei ngai ngai an hmai zong khah si lo zeicahtiah kan ram le miphun caah tu lio a herh tuk tiah zaanghlei cawi bak khin nu ti lo pa ti lo an dihlak bak in an kan zohkhenh le an kan zohkhenhnak cungah hin lunglawmhnak hi chim cawk lo ka nei. Cun ramkip in an ra, ramchung ramchung minung zong tutan CNF conference a rak rami regional committee pawl zong tampi an um. Ka ruah leng pin minung tam tuk te nih tutan CNF a voi riatnak conference cu rak telpi si le mi thinlung chungah hin khazatzat minung hong chuah nih a langhtermi cu kan dothlennak hi zeitindah kan kal cang, zeidah kan cawl cio lai, zeidah herh ti kha an lungthin ah a rak um tuk cio ti khi a lang. Zeicahtiah kan si hi a vang tuk cio cang ti khi a lang. Zei khen khan tha thawhter ngaingai. Zei pipa kan tuah khawhmi pumpak um lo hmanh ah mipi kan van i ton thluahmah i zeidah ka tuah khawh ve timi kan van i fonhmi hmuh kha a nuam ngaingai mi thil si tiah ka ruah. I. A dang tu na van ka hal te la le khakha nai ka kalmi cu cu kong te cu si ti bia. Siseh, mah cucu mah na khualtawnnak he pehtlai khan a dang kan van luh hlan ah khan tlawmpal te CNF a voi riannak conference kha si mah an tuah hlan deuh te ah khan mipi thinlung chungah a um ngaimi cu tutan conference ah hin hruaitu lei maw asiloah CNF tungtlang maw asiloah policy hiti bantuk maw ai thleng nawng mi tete hna a um te hnga maw ti kha mipi nih cun kan rak chawnh pah ngaimi kha a si i mah kongkau te he kha a hmun ah ai telmi na van si caah khan mah conference he pehtlai khan zeital theihtlei a um maw mipi nih van theih awk ṭha i thlen nawnnak tete hi ti bantuk an ha zeital um maw timi te kha fiangfai deuh in van hal chap ko ning law chim awk ṭha min ham kham. Oh. A ṭha kho. Tutan CNF a voiriatnak conference kha thimnak zong cu um chih i thimnak ti tikah upa thimnak kha um chih i hlanlio i 2019 i rak thimmi hna kha anmah ning tein si ko pakhat hmanh an i thleng lo. Chairman ah Pu Zing Cung si ko, vice chairman kha pathum an si i pathum belte ah khan one ka Pu Ning Ki, two kha Pu Lian Hmung Zukhawng si i tukum kha ka rian tam tuk NUG lei ah ti i amah nih khan nawlnak rak tuah i zei kan ti hnga chairman tlaihnak in hin cun rian hi khi ka tei lo deuh i ka ra kho lo i chairman tu nih hin cun ka rian hi um rih ning law Najika in mu patron in um mah in khan si ko seh law ti hna i mah khakha Najika in patron ah khan amah le Pu Thomas Thangno kha thim an si. A dang kha 2019 i kha pakhat hmanh ai thleng lo. A nui hmu ti pawl kha pakhat hmanh ai thleng lo. Cun um, vei belte tukum ah hin rianṭuantu atunai ka chim phun khan mi lung a van tho ngai cio tikah Central Committee timi hlan lio i minung 45 hrawng simi ka tukum ah cun 77 ah chap si. Bahu Committee timi khi le Central Committee kha 77 ah chap si la ken kip lo khi ram kip i Regional Committee ah a ṭuanmi hei ti bantuk ram chung i Regional Committee ah a ṭuan lio mi ti bantuk kha Central Committee ah khan khumh si le mah in khan tampi rian rian i phawt cio thluahmah khi si i mah kha khan tutan ah hin cun a zei si paoh ah kan miphun dihlak in kan i tel khawhnak dingah CNF nih lam ai ong cuahmah ko i kanmah kanmah le kanmah atu lio zong i theihthiam lonak le bu dang tete hna ummi hi nan hmuh lengmang ko hna i hi bantuk pawl zong hi a ngaingai te ahcun CNF nih hin a ralmi pakhat hmanh yantu na hmuhmi um lo cu mu. Ahohmanh khi yantu na hmu hna lo, a ralmi zong an um lo, an dihlak in hin le an ca hin lam ai ong ko khi channel a um peng ko timi tu khi CNF nih khin a langhter i zeitindah hi ah hin zapi in kan i bawmh hna la le kan ral atu ah banabia um, na hei ka hal chih caah khan uh, CNF a si lomi bu dangdang a dirmi hna nih an dohmi khi Min Aung Hlaing si ve ko cu mu. Kan CNF nih a dohmi zong Min Aung Hlaing si ko i Ana Sin Snit ka doh ti si ko i kan target common goal pi common enemy ai khat ko mi nih khan zei ruang ah dah hitihin uh, kanmah le kanmah cu kan i do lai kan i ral lai ti kha khi, khi solution mu a zeidah si cem kawl u si law khoika zawn in dah kan i fon ah a ṭhat lai ti khi biatak tein tutan ah CNF upa zong nih an ruah i an i ong ngaingai i mi a lenglei i online le vei an chimmi le hi ca an ṭialmi pawl le a chung i thinlung in CNF upa nih rian an ṭuan takmi hi pakhat hmanh ai lo lo. Zeicahtiah an nih an chimmi pawl ah hin cun huatnak le sizungzi a rawknak ding lawng te khi a tam tawn i annih a chung tu in khin cun kan pale pawl nih khin a zeitindah kan i chawnh khawh lai, zeitindah rian kan ṭuanṭi lai, zeitindah common enemy hi ral kan tuk lai timi tu khi biatak deuh khin ruah a si. I rian zong cu kanmah pawl zong he heh tiah a herhnak ah nan kan chimpi lai, rian kan ṭuanṭi hna lai ti an kan sawm cio i mah bantuk ah khan tutan kan kalmi ah khin aho paoh rian thiahmi te ah khin lunglawm tein cohlan cio si ko. Khah nang nih hihi ṭuan, nang nih hihi ṭuan ti si cohlan cio khi si ko. Zei khi dah kan bawmh khawh hna lai? Anmah lawng khi mi rinh, mi rinh phung hi Laimi mi rinh kan hmang tuk i mu. Zei si hmanh ah khin mi i rinh lo tein kanmah tein kan cawl cio hna lai. Khah khi kan cawl khawhnak cio paoh ah a tung te kan si kho maw? a lungtakep pakhat te tal kan bunh kho cio maw timi ah khin kan i tel cio ko cu. Tutan CNF kan kalmi hi kei zong CNF ah hin a chung in kai tel bal lo. Ka theihmi hna upa zong an tampi rian ka ṭuanṭi tawnmi Malaysia i ka theihmi hna zong an tampi. Ka ruah ning lengpi khin an rak i ong flexible taktak khin an um i zeidah kan bawmh khawhmi hna um nan duhmi paoh ka fial u ti khi ka va kal ve mi khi si ko. Keimah nih cu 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 ka duh le hi ka tuah u ti khi kai tim lo hrim. Anmah tu nih kha hi zawn ah na kan bawm ve la ramleng um minister ramleng lei in thil hi zawn na kan bawmh khawhnak um ve lai maw an ti cu ah ka thiau zeidah ka tuah khawh ve mi um ti khi mah khi khi ka vai tel ve mi khi si. A ṭha ngai tutan ah hin tampi CNF kong si zong ah atu i an dirhmun Tawlai hi lancawng an kalnak zong khi fiang tein mi nih an i pian lo ahcun a chim kho ding in ai piang lomi tete an um ahcun mah kha a chim kho ding in khin rian kan kan thiah cio ko. Kei zong kha hi bantuk chimtu dingah ha zei si poah ah na kan chimpi lai ti ah chimpi tuk CNF kong ah hin kai fiang tuk cang kei. Zeidah kai fian ti ahcun CNF cu Nainganji party si lo, Tawlanji party si. Nainganji party timi NLD te hna, CNLD te hna bantukin Nainganji party to MP cu ai timi minung si lo cu mu. Tawlanji timi cu common enemy Min Aung Hlaing Ana Sin sanit va doh kha mah khi a tawlhan mi khi si caah khan thil khi a fiang tuk mi si ko i anmah kha kong ah khan fian lonak um si cun ho paoh nih hal khawh ka si timi kha ka van chim chap ta. Si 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 kan lawm. Le mah mah vei kongkau te a khan khi tlamtling deuh thuk deuh khan hei pil hei pial rih hei pil rih ko usih law. Mah Central Committee kha minung 70 hrawng ah an van an van an van karh hna tampi an van chap na van timi zawn te ah khan mah Central Committee an chapmi nih khan zeitluk tiang in dah rian khi kau deuh ṭhawng deuh hmual ngei deuh in a ṭhawn a ṭuan khawh hnga. I anmah hlan i mi tlawm deuh an rak si lio le an chap hnu cun tutan conference hnu i a dangdang policy tete maw a dang minung minung rian i i phawtzamhnak kong te ah maw tampi zeimawzat thlennawnnak a van um tikah mah nih khan mah hlan i an rianṭuannak nakin atu hnu ah khan zeitluk in dah hmual ngei deuh ṭhawng deuh in kau deuh in rian a ṭuan khawh hnga timi kha nangmah pumpak hmuhning ruahning te kha van kan chim kho rih lo kan duh ko. Ah tam deuhpi a ṭuan lai te. Zeiruang ti ahcun regional timi regional committee i chairman pawl khi CNF tutan ahcun Central Committee ah khumh an si. Cun Central Committee timi ah khan khakha lawng kha si loin party thu in ti le party in a va lutmi pawl kha mah chungin khan ah ani ani hi rak kan telpi ve seh tiah chairman nih sawmmi pawl kha i tel si. I minung kan tam deuh hrat ahcun rian kan i phawtmi kha a kau deuh hrim ko cu. Banabia ram chungah khin atu ah Falam peng kan unau pawl hna khi ngawn lei hei ti bantuk pawl khi tampi an rak ra. Tampi an rak ra i khi ah khin CNF Central Committee a hong lutmi an tampi. Tidim zong an um len kha a hong lutmi ah khan i kha bantuk pawl kha i anmah an khua le an tlang an va kal tikah Banabia Falam ah khin CNF ah lut lomi le lutmi va um hna silo a lut lo a lutmi pawl nih khan a lut lomi pawl kha va doh hna ti si lo cu ah CNF kong hi vai chim u law hi tin hi tin dakaw si tawlhan hi dakaw kan si hi zawn hi zawn ah hin zeidah kan i peh khawhnak um maw timi solution thilri thil a hliah vai kawl khi si cu ah kha caah khan tutan ah hin kan ral Chinmi le Chinmi a ral pakhat hmanh kan um lo tu tiang ah hin kan khi kan i nuar hnawhmi tu cu um bak hi cu fiang tein a um kan i nuar hnawhmi cu kan cungah pakhat le pakhat kan i zumh hnulei caan i rak i zumh lonak in a chuakmi ma si silola hnulei caan i rak i rem lonak kha maw atu tiang ah hin mah kha kha hmakhir kha maw an khoih peng kha pawl kha um sinain atu ah mino pawl generation Z pawl nih 2021 hnu in dothlennak an hong luh tikah kha pawl thil hlun kha i nenhter an duh lo. I nenhter an duh bak lo. Li kha pawl thil hlun pawl hlan lio i all wong ka ti lengmang mi scar kha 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 hmapel a kheuh lengmang mi pawl lak ah um kha an duh bak lo. Cucaah cun tutan ah hin mino pawl nih hin common enemy kan tuknak ding han zei ruang ah dah hi thil hi khoika in dah hi hnawm hi hong luan lengmang ti khi atuan cu an i fiang ngaingai cang hna. Cucaah cun CNF si zongah CNF a rak cung i a lung a fakmi an si zongah CNF cung a lung fakmi an tampi ko cu chim hau lo si ko cu theihmi si ko cu common knowledge si theih cio si ko. Sinain kha bantuk lungfahnak kha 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 maw a ngan deuh atu lio i Mahayan tupi a simi dictator CP Kawlram i kan tukmi hi dah a ngan deuh kha a cuai kan thlai lo cu. Khakha atu lio ah kanmah le kanmah chung kan thinhannak maw a ngan deuh Kawlram pumpi khi hmangkhawng nenh in a nenhmi cung bak i a kan nenh a kan tlakmi a kan that cuahmah mi dictators pi khi dah a ngan deuh. Kannih le kannih khi cu a fate kan i hriah sualmi kan thi kan i chuah sualmi zong um lai e. Sinain thilak in kan i nenhnak a rak si lo cu. Cucaah cun kha pawl solution kha tutan ah hin cun biatak tein i kawl ko seh. Ṭuanṭi ko hna usih, kau deuh pin kal ko usih. Hlan lio i Central Committee a tlawm tuk zongah atu cu kau deuh pin kal usih. Party yiya timi Tawhlan yi party a si caah party yiya zong cu um tikah Tawhlan yi party nih a kalpi dingmi zongah kha atu tan ah hin zeidah nan duh lo bikmi si, zei zawn ah hin dah kan i khen lo, ṭha tein i ruah ṭhan a ṭhu ko tuah hna usih ti khi si ko. Cucaah cun tutan ni CNF nih thil ai timhmi ah hin kanmah le kanmah kong ah hin cun kan ṭhu kho. Min Aung Hlaing he cun kan ṭhu kho ti lai lo cu. Zeicahtiah cun central khi core principle an timi rang nih central approach amah bahu khi a tlang a tung tlangpi Kawlram mi a piahtana a hlumpi khi ralkap lakah um le mah a hlumpi khi va neih i vai vai ceih awk a ṭha ti lomi dirhmun kan phan cu ralkap he kan i ceih kho ti lai lo cu. Cucaah cun kan ceih khawh ti lomi a tuk in i tuk i doh kha hau cang cu. Le khakha na doh ve ka doh ve ko ahcun khi khi kan va ceih khawh ti lo dingmi a fiang komi khi cu zeitindah kan kal ṭi lai kan tuk ṭi lai timi kha solution kha kan i kawl bak a hau. Cucaah cun atu lio ah Kawlram pumpi ah heh tiah an doh cuahmah kanmah zong nih kan doh ve lio ah pakhat le pakhat kan i theihthiam lonak ma a ngan deuh kan ralpi khi dah a ngan deuh timi kha cuaithlai bak a hauh lio khi si. Cucaah cun tutan CNF hi ai ong ngai ngai ko. Tawhlan yi party a si, naingan yi party a si lo timi kha fiang tein mipi nih i pian kan hau. Ke atu ah banabia keimah hi CNF hi naingan yi party si lo ka vai tel men lai lo. Zeicahtiah naingan yi party ahcun CNLD um lai cu NLD hna um lai cu Chin party party cu phunphun um cu le CNLD ṭan pa nih khan CNF kha a kal hau lai lo cu. CNF party kha nainganji party si ahcun NLD ṭan pa nih khan CNF a va kal ve hau lo cu amah le party cio um lai cu. Sinain annih cu party vialte nainganji party kha tuah loin tawhlanji party a ti tikah cun mi va tuk ding common enemy pi a target pakhat ka si ko caah khika lam ah khin kan kal lai timi highway pakhat cungah kalmi si ko cu le hi cungah hin a duhmi keh he vorh he chak he thlang he rak lut cio law hi lam in kan kal la le common enemy ki kan tuk lai ti si cu. Cucu tawhlan hi party lan cawng cu cu cucaah cu aho paoh kan i tel kho. NLD pa zong ai tel kho, CNLD pa zong, USDP pa hmanh nih Min Aung Hlaing ka doh lai ti rak luh khawh si cu. Tawhlan hi party cun a kal ding ka takhan a si. Le khakha zawn te ah khan zapi in common in i tel ko hna usih timi kha tutan i biatak te ceihmi le ṭhawng deuh ding i kal cuahmah mi cu si. Si si. Siseh kan lawm vai ah zeimawzat kha zeimawzat kha ne conference ne a van ceihmi le thil um tining tete cun hmual ngeih deuh lai nak ding kong tete pawl zong khan a van chim i lunglawmhnak tampi kan ngei. A dang deuh van kal u law kan tlangtar deuh ah khan atu hi dothlennak kan van tuah cu kum thum a van luan cuahmah kum li chung a van lut cuahmah i mah kum thum chung hi ti ko usilaw a fawinak hi kum thum chung i a kalnak Kawlram pumpi huap in siseh Chin miphun Chinram huap, huap zong siseh law mah a kal cangnak hi zohṭhannak van ti ko usih law nangmah an na hei hmuh ning a chiatnak lei ṭhatnak lei zong in na hmuh ning kha mah kong kha hmasa bik van kan chim hmasa law mah hnu ahcun biahalnak dang tete hna kan van kal ṭhan lai. Si, kan zapi kan theihmi ca zong rel hau loin kan dihlak i kan theih komi cu atu ah 2021 February thla in Min Aung Hlaing aana tingmi cu kan hei theih dih ko i February thla in 2021 in atu tiang hi kum thum kan van kal i kum thum chungah zei kha dah kan rak kal cang. 2021 kha van zoh u law 2021 cu chikkhat ah aana van ting ah khan cun mi lungpi a van tho tuk cio i khat le khat lei in kan van i tel cio hna. CDF timi Kawlram lei in cun PDF kan ti ko lai mu, People Defense Force zong hi bantuk vialte a van chuahmi te hna, Cun Kawlram parliament pi kha Min Aung Hlaing nih a leng ah a hlonh cang caah khan parliament pi kha leng lei ah a va um cang caah pitu nih Luthu nih kan zuaimi parliament pi kha cu ram chung ti ram leng ah hlonh a si cang caah cu ram leng cu CRPH timi pa committee representing Pitu Hlawtdaw an ti CRPH. CRPH kha a hong um tikah kha CRPH kha kanmah nih kan thim taktakmi mipi nih kan thimmi hna MP Dotla MP cu kha chungah khan an um. Cucaah cun Kawlram ah atu lio ah hlawtdaw um lo. Min Aung Hlaing tangah hlawtdaw um ti lo. Um amah nih hlawtdaw zong a hrawk dih cang. Le khakha vialte nih khan a hlawtdaw a um ṭung ahcun nainganzi ahcun zeitik poah ah Auchoyi um ahcun hlawtdaw um ṭia zung um mah vialte kha a um tikah executive rianṭuantu hna NUG a van tuah tikah NUG nih 2021 April thla hrawng van ti ko kha khai kan van i thok tikah khan Min Aung Hlaing zong nih khan ai timhmi cu kum khat chung hitin kan van rengh lai thil a ṭha lai i kum hnih 2022 ah khin cun Kawlram chungah khi zei an ti me Kawl holh in khi min cazin van lak kha khi election ca ding i min cazin takhawng sin ko Takhawng sin. Takhawng sin kha takhawng sin kan van lak than lai 2023 thu nikum ah khan election tuah ding kha ai timh mi si i nikum i ai timh mi vialte cu zoh lo nikum ah cun zei a rawk chin lengmang amah tu tla chin lengmang le kha nikum 2023 nai te van ti ko October 10 1027 kha kha bang hnan kan cun Min Aung Hlaing a mual van tho tuk cang cu election ka tuah lai timi ka ping plo ai chua di i kum khat hnu kum khat ai timh mi vialte a tla i kanmah mipi lei nih khattelei ah ram pakhat cozah vialte cu kum 80 chung nawl a rak nei i an neihmi tangka paoh ah ramchung phaisa 60% cung peng in hriamnam ai cawkmi cozah kha zeihmanh nei lo kut lawng bak i ramleng ah van chuakmi nih kan neihmi thilri Lai meithal cun Lai meithal te i serchom tein kha hriamnam le hriamnam tuknak kan van thok i kum thum mi hi zat kan kal khawhmi hi cu vawlei cung tion bia roling ṭhiam kan si. Hitihin hitihin kan kei cu kan ṭhawng lai tiah ka ruat lo. I Kawl ralkap tu khi ṭhalo lakin an mualpho khi zeihmanh an rak si lo ning a langhter tuk. I hi kong ah hin 2021 in atu karlak chung kan cuanh ṭhan ahcun thil pathum ka hmuh kei cu. Pakhatnak, ralkap nih thongkha zuk 60 le kum hnih in Kawlram pumpuluk hi Ne Win nih uknak rak lak i heh ti an rak kan rak doh ko Socialist Lansim Party hna a kalpi chih khawh ko. Tawhlan Yi Khawng si ti le kum 11 dengmang 62 in 73 kum 11 kum 11 chung Tawhlan Yi Khawng si ti le parliament um lo pi khin mu hlan lio i tan sui te hna chan i nangan dong i pi pyo mu ti so i appoint ti bantuk kha Tawhlan Yi Khawng si to kum 11 a kalpi khawh i kum 12 nak ah Socialist Land Myanmar Socialist Lansim Party 1974 a tuah khawh a kal ko 80 le kum riat ah khan khi a van sau tuk lai caah 80 le kum riat ah kan van do i 80 le kum riat ah kan van tei hnik cang ko nain kanmah lei kap ah atu bantukin atu i CRPH le NUG te hna ramleng i ṭha tein i timhcianak cozah bantuk ei ah kan rak i form khawh lo caah khan kha lio ah khan ralkap nih khan ana ting ai timh hrimhrim caah buainak kha a ummi si loin ana a latu ding bak kha kha lio khan an um ti lo. Ei che kha ei ana van uk ram a van uktu ding an um tu. Ne Win kha le kan thlak khawh bak. Socialist Lansim Party kha cu kan tluk khawh bak cu mipi nih khan. Asinain cozah a van tlaitu ding kha kan rak nei ti lo. Ready alternative government kan rak neih ti lo tikah a lawng mipi ṭhutdan vialte kha a lawngpi bantuk si cang. Vacant vacancy um cang. Kha chungah khan ralkap nih khan ol tein a hong lut le sawmawng nih van hruaimi hna nih khan ke mipi nih Socialist Lansim Party pi kha a thluk khawh cang. Dictatorial Ne Win rule Ne Win nih uknak cu kan thluk khawh cang i cuti si ahcun mipi nih nan duhmi cu zei ti a si hmanh ah election democracy si ko hi ti kha ralkap sawmawng te kan i fiang ve. An tuah thong ka zuk 90 kum ah election um kha kha lio ah khan NLD nih tei ko cu. Tha te bak an tuah ralkap nih khan a tuah bak cu ma kha election kha free and fair timi i ruang tein zalong tein hopo nih hmuh khawh ding in an tuah an tuah thlu bak. Sinain ralkap nih khatik ah khan zeidah an theih? Sawmawng nih ai timhmi cu election teitu sin ka ap lai ti. A ap ding a si cang tikah Ne Win te pawl khan thinphang cang. E, atu lio caan ṭha kan i neih kum hnih chung te an van i sersiam le kha tan sui tu ah vei kha sawmawng tu kha nangmah din law an ti le tan sui nih thlen ko kha na dam lo tiah kha khan tan sui nih van tuah zei can dah kan um ṭhan khi Tawlhan Yi Khong si chan 1962 in 73 karlak bantuk khan နိုင်ငံတော် ngi pi pia mu na wa ta ati နိုင်ငံတော် e chan ta ye in phung phiu yi khong si na a pha ati khat khan ai thleng le zei chan dah van kalpi than 90 thong ka ko 90 kum hni ah sawmong khan thlak si 90 kum hni in kum thum in khan amiu ta ngi la khan an tu an kal an kal le kum thong hni le kum riat ah kum 14 chung atu i a che khan upade na thong si cancer chu kum 14 chung hlan lio ne un ni chung kum 11 ai rau pi an ni chu kum 14 ni rau pi chu hnu ah chun pitu sanda khan yu poi bang avan tuah le 2008 an tuah 2000 khi atu i na thong si che khan upade kha pitu sanda khan yu poi ti min na narkit lio an tuah mi khamu chun a rannak in kin ka hei chim ko i hopo nih theihmi si ko caah khan kha chung vialte an van kal i 2010 ah election an tuah. Election tu kha 2010 kha an ṭih. An ṭih ṭhanmi cu 1990 ah an sung. 90 an sung, 2010 ah an sung ṭhan ding. A kum 20 nak an tuah ṭhan dingmi kha 1990 tluk in kan sung ṭhan lai an ti caah NLD i tel kho lo ding in an tuah. An tuah i zeidah an tuah rih? NLD ai tel khawh lo hmanh ah khan me kha free and fair in an tuah ngam lo. Zapi hmuh ah an rel ngam lo. Zapi hmuh rel lo in an tuah le kha kha cu tingsing nau vei nih a tei ko kha. USDP cu Chiangkhai party Chiangkhai party nih tei le tingsing tamra si ko kha. I kha pawl vialte kan van kal hnu ah kha atu 2021 kha 2025 ah NLD nih teinak kha cu ka chim ti ai lo, free and fair in a tei. 2020 a van tei rih, voi hnih a tei i a voi thumnak 2025 hmai kum hi election ding si a hman ning te ahcun ana kha ting hna si law hmai kum ah khin automatic in a tei rih lai. Zeicahtiah a dingmi mipi thimnak a si paohpaoh ralkap kha hmanh nih kan duh ti lo ka fiang i an sungh dingmi fiang in ko cang caah ana an ting. Ana an tingmi ah atu han zeidah ai tim? Hnu deuh ah ka chim te lai. Khi first past the post timi anaya party nih khi anaya teitu nih khan zeizong vialte i lak dih timi first past the post khi nine tu a kung yu a teimi paoh nih uknak kha lak dih timi first past the post system in khan cun mi an tei kho ti lo. Cucaah cun atu hi ana van ting le election ka tuah lai ti hi mu ana a tingmi hi zei ruang ah dah a ting ti ahcun election a hmaan lo a ti. A ralkap nih election kha a hmaan tuk caah khan an nih caah cu a hmaan lo. Kawlram ralkap cu zeipaoh ai piangpian mi si cu a bingtalet bingtalet nun an si cu a dingmi paoh kha ding lo si an nih caah cun a ding lomi paoh tu kha an nih an i nunpi khawh thiammi si. Cucaah cun Kawlram ah ana a tingmi cu a dingmi kha an nih cu an nunpi khawh ti lo caah election hi a ding lo, election ka tuah ṭhan lai a ti. Kha cucu ana tingnak cu si cu. Le ana tingmi ah khan ziah a van ting le Aung San Suu Kyi kha 2021 ah nan i chinchiah ti maw? February ni khat zan ah Aung San Suu Kyi te pawl, U Win Myint te pawl an va tlaih hna ah khan zeidah an chim? Covid lio ah protocol na zul lo, Covid upade na zul lo hei ti le walkie talkie timi palik pawl nih an hmanmi i cawknak walkie talkie na cawkmi hi register lo in na cawk, na lih in na cawk hei ti pu sawn dawn cawk ko kha sipin upade phun in dawn tlai kha e khi mi van puhnak hmanh khi thei colh lo cu. Mah kha kha zei ruangah dah khatlak khan Min Aung Hlaing kha khatluk khan a buai ti ahcun February thla khan ana ting hlah selaw March thla khan parliament an auh cang lai. Parliament an auh cang lai i Kawlram ah khan tamra dutia tamra wanci thana vialte a thar khan a kal ding si cang. Cucaah a rannak khawh chungin ana ting tikah puh dingmi hmanh ready in a nei cia lo kha. Cutun cutun ka puh la ka tlaih lai ti hmanh a nei cia lo le daw walkie talkie a hmaan lomi naih ruangah hei ti te na tuk in a tlaih ko kha. Le kha takhan Kawlram uknak cu takhan a kal. I atu ah kha kan van kalpi le hi chan hi kan van phan cang. I Kawlram uknak cu zeitik hmanh ah 2021 in atu kum thum kan van lonh i kum thum le thlakhat kan van lut i kum thum le thlakhat kan van luh chungah hin zeidah kan hmu tiah cun Kawl ralkap nih hin a zei ti lei hmanh in Kawlram chungah anmah nih uknak tlaih khawh lo ding a si ahcun an thih tiang an i chang lai. Cucu Ana sin sanit i fak tuk in atu ah a hawikom zoh law Russia si. Ukraine atu cuahmah mi Russia si. A dang ram kom hawikom ṭha hmanh Tuluk he hmanh an i theithiam lo hi. Cucu si. I India India hi India cu papalak bantuk si. Khi uico bantuk si. Uico khi a bok ṭimi uico hawi le kom khi a lenglei uico pa nih a rak seh i tei ahcun a bawh ṭimi a hawi pa kha a hawipa kha a seh ve. A tei lei paoh an ṭang. I India policy cu uico policy si. Mi a tei lei paoh a ṭang la. Atu hi tei u si law Pitu Luthu nih ralkap khi tei u si law kan lei an ṭang ṭhan lai. Ah, nanmah democracy lei si nan ti kan lei an ṭang ṭhan lai. Khakha si. Le kha caah khan India policy cu amah a pawcawmnak a pawkhimnak ca paohpaoh le a teitu lei paoh i ṭan kha si. Cucaah cun India kha kan ral ah zong chiah ding a si lem lo. A policy khi amah a umtuning khin si. Le anmah he i theihthiam zeitindah khi miral kan tei cuahmah hi ti hmuhsak hna hi hi kan tei ko hi hong kan sehpi ko ti kan teinak lei tu khin lem thiam a hau i am policy khi India cu zeitik hmanh ah khi ai flexible khi i komh khawh lengmang ding khi si. Kan i komh khawh lo bak ding mi cu Russia bantuk Putin he bantuk hna cun kan i kom kho lai lo. A tuk bak in tuk a kia le kia law law kia le kia law law kha si ko. Thih le thih law law kha si ko. Kha pawl kha si. Cucaah cun kum thum chung kan kal cangmi ah ralkap lei in cun atu pathum ka chimmi ah zeitik hmanh ah ana he a thlah ti lai lo. A fiang. A pahnihnak ah atu kan tuk cuahmah mi kan kalnak ah hin hi vial kan kal cang hna i kanmah le kanmah kha arms lawng tein kan kal tikah hriamnam tuknak lawng tein kan kal tikah kan tuk ning hi a rak i lawh lo cio nak zong phun tampi um i banabia atu ah Shan nih 1027 a van tuk le a van tei ngai ko nain Taluk theu cu Kawlram chung i a sipuai i a tangka phummi vialte a sung lai ti tikah atu a daihter hna January thla a daihter hna i kap ti hlah u ti zeicaah thilri vialte an i pekmi an i khi kungtuai sanit khi border gates vialte kha a pit dih cang tikah Taluk thil a lut kho lo Kawlram lei zong thil a chuak kho ti lo i Taluk nih hin kum khat ah a tlawm bik 5 billion billion panga dollar US dollar billion panga tlawm bik ti hin everyday in kungku a tuah mi si custom fee an i lak mi te hna kha tikah Taluk lei nih a sungh tuk tikah ngol u nanmah nih ka ruangah si ti tikah ka miupai ngi nawng pawl nih kan duh an duh ve lo tikah atu zei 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 agreement in dah tu an ngol ti ahcun atu i Northern Brotherhood pawl nih khin miupai ngi nawng pawl nih khin zeidah naite an tuah ti ahcun cuti si ahcun kan dai lai i kan tingcangmi ramri chung i a lut chuakmi pawl vialte a khun hi custom fee hi 70% kan mah nih kan i lak lai ti si 70% cun 30% lawng kawl a hlan ahcun Kawlram nih 100% ai lak cu mu Kawlram nih ai lakmi 100% ka 70% atu miupan nginawng nih khan an i lak lai cu agreement cu nai de January thlan tuahmi ka si i kha bantuk ah khan Kawlram chungpi zapi in an i timhmi ah khan ana sin sanit ku phiat ting me ti bak in an rak lut ko nain kha chung vialte Mandalay tiang hna an hong phan deng Naypyidaw hna an hong lut cang lai ti ahcun kha Taluk bak ai thlak ko cang cu. Le Taluk nih tlaihmi lengmang a donghnak taktak ahcun a chak van tlaihmi lengmang ah khan khika dirhmun pawl zong um tikah atu kan dirhmun tawlhan hi ti kan kalmi kan dirhmun hi khi zawn ah khin a van har tuknak te um. Cucaah cun arms in kan kal tikah atu ral kan i tuk tikah hin Taluk nih a kan control khawh ning le khika zawn lei i a kan ṭhawng cang rua hi thil hi tiang hi kan lut kho cang rua kan ti lio i khi phut ti a dirmi dirhmun bak i kan van um lengmang mi khi ruah tikah atu lio ah arms lawng tein khan kan hong ṭhawn tuk zongah political nainganzi in zei kan dah zei bantuk zawn ah khin dah kan play chih hau timi pawl khakha zoh chihnak a haumi tampi ummi mipi lei kan dirhmun zong atu next step kan kal dingmi ahcun kanmah le kanmah hna Cu chinchap i a tlawm deuh te nih kan lung a rak i ruan chih lo le bang ahcun arms in kan kalnak kha van rengh piak ding khi van dirter khawh dingmi hmun ah khan kan um lengmang sual lai ti phan a um. Cucu zoh ṭhan a hau hrimmi a pahnihnak si. Hi a pathumnak cu tawi tein chim ko ning law, a pathumnak cu zei atu hi ralkap hi anmah le anmah zong an tlu kho. Zeicahtiah an tla ngaingai cang, an lung a dong ngaingai. Ralkap atu ah morality an an wrong i ummi hna pawl khi zoh hna ulaw a zammi zeizat remdawn dah an si cang, a thimi zeizat hma pumi zeizat an tam tuk cang. Le hihi ralkap hi atu anmah tein crash dong ai tuah kho, phung ti a tla kho. Phung tiah tla seh law kan mipi lei nih khan cozah phuk tiah van tlai ding a zeitluk in dah kan i ready cang. Zeitluk in dah kan i ready? Aho le ho in zeitin dah kan tlaih lai? Naypyidaw ah buk kan lut cang lai. Kha vialte kha naingan chia investment a ra lai, ramkip an ra lai, ho nih dah kan tlaih lai? Atu NUG kan i neih ko e, NUG nih a lut hnga. NUG nih a lut lai i kha a luh tikah mipi lei nih teh kha NUG ah khan kha zapi in kan van i hrawm bana bia Chinland Council atu kan dirmi te nak hi Chin State level caan cun Hakha Parliament pi va luh hauh tikah i ready ve usih tiah alternative government kan i neihmi parliament kan i neih a lenglei kan i neih ciami kan i luhpi dingmi khi si. Le kha pawl vialte chungah khan i atu i Mirang nih contingency planning an ti lengmang mi khi kan va lut hrim te lai i khakha ah khan a um rih lomi chungah khan um lak in thil ai cang kho dingmi kha zeizat dah planning kan i suai timi kha khakha a biapi tukmi a pathumnak cu si i cu a pathumnak cu tu kum in hin cun biatak tein kan i ruah hna a hau kan luh ding a hau caan pakhat le pakhat kan i do pah bu kan luh ahcun kan lut kho lai lo thudan kan ṭhut kan ṭhut bak ah kan tlu kho. Cucaah cun atu in kan i ceih hna Chinland Council ah ka atu ah heh tiah a dirmi zong hi Chinland Council a dirmi zong hi a ngaingai tiah cun kan cozah pi an si anmah nih an kan uk thai lai ti khan hmuh ding a si lo. Alternative government cu si kan kan a kan luhpi tu ding khi si. Atu in a leng ah kan sermi thil kha a kan luhpi lai i Hakha kan phanh tikah Mah khi atu in Kupyong timi transitional period a ti lengmang mi cu khin khin mipi chungah a vai ṭhial te tik karlak khi caan karlak khi chungṭuan an si lai. Lai holh cun chungṭuan cozah khi an si. Chungṭuan cozah nih cun full power zong nei lo cu. Zeihmanh a tuah kho rih cu mipi nih full authority kan pek hna um rih lo cu. Anmah atu i a lenglei kan ceih ciami thil tu kha hizat hizat in hin kan kalpi lai an ti lai le kha kan dawk Chinland Council nih atu i Chekhan mu a suaimi te hna atu ah khan kan hmu dih ko cu mah pawl vialte khi nan duh zong duh lo zong khi khin kan i uk lai ti pakhat hmanh um lo cu khi pawl vialte khi mipi nih kan vote te lai cu referendum timi pi tu khan sanda khan yu poi referendum nih khan a vote la le Chinland Council nih a van i luhpi mi tawlhan hi kala chung i a van tuah cia mi a van i luhpi mi a that ko tung kan ti si le kan feh kan nam ne la kan fehter lai cu sinan mah hi a that tung lo kan ti si ahcun khakha zawn i kha kan thlen la le ai thleng mi ning khan cozah Chin cozah pi zong kha kal la cu bantuk ṭhiamṭhiam cun bahu ah NUG nih a kalpi lai CRPH le NUG mah a kal ding ning khi si le federal level state level pine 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 sin bahu sin timi a kal ning cu si Cucaah cun mah khakha i buaipi tuk dingmi thil pakhat hmanh a um lomi khi atu ah kan i buaipi mi si. Cu a step pathumnak te cu cu ka chimmi cu si. I ka peh ṭhan te lai sau deuh ka chim lo te ka ruah. Mm. Vai a ngaih a ngaih nuam a ngaih nuam taktak tu kha tuanbia in atu lio thil a cang cuahmah mi le hmailei ah cudah a si te lai timi tiang zong kha e, amah nih cun a sau tuk ka van chim ti ko nain ngaitu caah cun a rak tawi ngai tawi fiang ngai khin van kan chim i lunglawmhnak tampi kan ngei le vai ah a dang deuh kan van kal hlan te ah khan comment a biahalnak te kha van tanh ta ko usih law comment khi a cung lei khan a kai lengmang le kan hmuh ti lo sual ah khan ka zawn te an Zabawi Lian King Bawl an van halmi kha si. Chinland Council an dir hnu in raldoh an i tim ti lo an rawk a rawh an hrawh ciami CJDC bantukin a uak lomi cozah ah ai chuah chin lengmang lai a titu an tampi cang. Zeitindah a ruah ning hal awk ṭha hnga maw ti kha si le. Mah kong ka zeitindah Kei maw? Chinland Council hi CJDC bantukin CJDC bantukin zeihmanh rian a ṭuan lai lo i a rawk thai te hnga maw tiah na ruat maw ti khi si ko. Si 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 a uak lo mi a uak lo khe CJC bantuk khan santlai lo bantuk a cang sual te hnga maw ti kha. Mah hi cu mah hi cu mipi kan biapi ko mipi. Chinland Council cu mizapi i tel in dirhmi a si tikah atu lio ah heh tiah zeihmanh a nei bak rih lomi khi si. Zung hmanh an nei rih lo. Nai CNF camp ka um chung zong ahcun Chinland Council an zung an sak piak liomi te hna lawng khi ka hmuh i cu zong cu sak piak liomi si. Zeihmanh a um rih lomi khi si. I Chinland Council timi cu zei he thla ai lo ka ti ahcun Lampi ah motor pakhat a tang i a tang i a seh thi i an van start kha a seh nunnak dingah minung thazaang hau van nam u law tli lak in nan dam ahcun amah tein ai start cang lai timi ah khan mah kha a mawngtu kan ṭhutter i kan nammi khi kan nam kan nam kan nam kan nam le dawkaw pe 50 hrawng kan nam hnu rung on le a kal khi motor khi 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 si le atu hi Chinland Council cu cu phun khan si van nam a hau van nam van nam mipi nih khan thazaang bak in lai thazaang bak i van nam van nam van nam i lam lai tiang kan van nam ah khin cun ai start la le a kal te tik kha cu a rang tuk cang ko lai kal thluahmah ko lai le kha caah khan atu ah cun zeidah Chinland Council hi zeidah a biapi CD, CJDC bantuk hna in a thi sual hnga maw timi ah cun mipi cu kan si. CJDC kha cu arms a si hriamnam lei lawng an i fonhnak si kha Chinland Defense Force pawl meithal tlai pawl an i fonhnak si. Chinland Council timi cu a su a si cu meithal tlai pawl kha cu kanda pakhat lawng a va si cang. Atu cu a infrastructure pi kha ai lo lo. Chinland Council cu cozah pi kha va ti ko. Wanci thana zong an nei, hluatdaw zong a um cu sihni zung te hna um cu mah pawl vialte kha ummi kha si le government khi hmailei ca alternative a tuah dingmi khi si caah khan Chinland Council a dir ning cu mipi nih atu ah khin kan van dirkamh hna i atu ka chimmi phun cun kan van nam kan van nam i a seh an nun ahcun a seh a van nun i a kal ahcun Chinland Council cu zeidah a si ti ahcun Tawhlan hi kal ah raldomi chung kan um lio ah atu ah Laitlang ah parliament zong kan nei ti lo cu Chin pyine parliament zong um lo cu Chin pyine asuya zong um lo cu Kawlram ah khin Hakha khin mu le Hakha khi kan miu ro nan mitthlam ah hei chuang ko u law Hakha ah khin a vai bunh te dingmi a lenglei kan i ser cia mi khi Chinland Council si cu le kha kha Kawlrampi kha a hong tha cang a hong tha cang le kha kan lut cang lai kan ti tikah luh timi cu thaizing ah luh si si law kha zingka election kan tuah la le chun ah nan lut lai ti a ngah ti lo cu silole tu zarh ah kan tuah la hmai zarh ah nan lut lai ti a ngah ti lo cu cozah pakhat pi ram pakhat pi state pakhat pi unak kha bantuk khan tuah chom in a ngah lo cu cucaah cun a leng in i tuah cia kha si cu a leng in i tuah cia mi kan i tuah cia mi kha mipi nih kan tuah mi kha kan i ken la le do Hakha khan kan va luhpi la le Hakha hlutdaw zung khan anmah khan lut lai atu pi hlutdaw kan timi kha hlutdaw khan an ṭhu lai cu Hei thiam atu Chinland Council kan hluat dawn um cu MP hlei sari um cu mah hlei sari khan ṭhu lai cun cozah kan timi hna atu pine asuya pawl pine wanji cho pawl kha wanji zung ah wanji thana zung ah an ṭhu lai kha khata khan a kal lai kha a va kalmi chungah khan an cozah kan cozah an si cang tiah pitu lu nih kan pomnak hna dingah khan referendum cu an tuah lai cu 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 caan karlak banabia cu cu to atun ku piang yi kala transitional a timi cu si cu kha karlak kha ai ai ku piang la le kha khan dako kha ca khan kan herhmi khi si le Chinland Council ca dingah hin khi thil rit tuk zong i khin ding si lo thil rit tuk zong i khin ding si lo anmah an nunter nunter khawh hna kha a biapi ah kan chiah awk si i kan van nunter khawh ahcun ram ai thlen tikah ai thleng ning in kan lut kho ve kan i ready ko hih a leng lei in timi te khi atu ah ready lo pin um sila khi zong khi um hlah seh zeihmanh um hlah sila phuk i thleng sila Hakha phan u sila Hakha khu chung kan buai tur lai cu ho nih dah kan hruai lai kan nei lai lo cu hruaitu kan au cho khi khua chung rak ummi khua nu khua pa nih ma an hruai lai an thim zok chom lai maw zeitin dah kan um lai cucaah cu timh cianak khi si cu tim pin sin hmuh si ko cu Si si si. A van fiang a van fiang ngai ko ma kha kha a vai nih mi tampi nih Chinland Council kha atu na van chim bantuk khan hmu lo in phun dang deuh pi in ram a va ṭhat tik zong i khate khin va kal thluahmah te phun khin a ruatmi kha kan rak tampi i atu na van chim ning ah khan cun ṭha tein ngaih ah khan cun zeidah a duhnak zeitindah a kal um kal lai ti kha a van fiang ngai i sia lunglawmhnak tampi kan ngei. Hika hin biahalnak an van halmi hi van tanh lawlaw ko usih law Ceu Hnin Ceu Hnin timi an van halmi si le nai i K3C K3C le American palai pa pakhat nih tong timi kongkau kha fiangfai deuh in theih an van duh si ṭheo la. Zei ruangah dah mah US ramleng vuanci ṭhana i vei ṭuanvo ngei pakhat nih K3C kha zei zei ruang thla ton hnga, zeidah na ceih hei ti bantuk tete kha fiangfai deuh in theih an van duh ṭheo le salai mah kongkau kha van kan K3C timi hi K hi K pathum hi Kachin, Kaya, Karen si maw? Kachin, Kaya, Kayin hei ti ko si kawl holh in. K pathum khi mah khi K3 C Kachin si le Kachin, Kaya, Kayin, Chin timi kha a fonh le K3 K K K Chin si ko Kachin, Kaya, Kayin, Chin K3 C cu si i mah hi hi tuanpin fek tein ai kommi kan si. I tutan ah mah K3 C kha US Foreign Affairs lei ah khin consultant si khi a cian khi zei kan ti la cian pe bantuk khi si maw? I a amah consultant i foreign affair i consultant pa nih K3C a tonmi hna cu an dihlak tin an pali tiang ka pali in kai ko Kachin kaya ka in Chin Chin lei zong in CNF zong in upa an kai ṭhiamṭhiam. I next zong ah tonnak um ṭhan te lai. Ani le thla tu cu ka chim lai lo i i ton ṭhan ding an ti. K3C le amah amah nak level sang deuh hi maw si cang lai maw? Mah level dah si lai ka thei. Amah he dah i ton ṭhan i ton ṭhan si lai. Imah kha America i foreign affair nih anmah pawl nih anmah khi mi ngan ngaingai in sin hai anmah nih khin Kawl ralkap te hna cu ton awk an ruat hna lo cu. Zeicahtiah cun ra cozah an si lo cu a terrorist government an ti hna le a ciamphet a suya si le tapung le cozah i ton phung si lo cu le an nih nih khan K3C kha tapung ah a kan hmu lo tinak mi pitu luthu mizapi civilian protection a tuahmi mipi an si ti ah a kan pomnak kha langhter. Cucaah kha i tonmi kha a ṭha ngaingaimi si. I mah kha cu first round up a si i a voi khatnak van i ton ta si le khani khan next i ton ṭhan ding tu ah khan detail in ceih dingmi thil a um. Zei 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 timi pawl khi i ceih si te lai. Le kha kha K3C upa pawl le anmah le a cunglei sang deuhmi pawl maw decision tuah khotu American cozah level in decision tuah khotu pawl he i ton si lai. Le i ton ding zong cu te chia si ko. Le kha kha kan i ton dingmi kha thil ṭha ngaingai si le kha kha lawmh awk ngaingai si. Siseh rak na lawm. Si vei ah kan tlangtar sungte kha dang deuh te khan van lut ṭhan u si law pahnihnak kha kan tlangtar pahnihnak ah khan tu 2024 kan phan cang si kaw zeimawzat kan van kal cang i i hi 2024 in hi pin lei hi i kan umkalnak ding kan cawlcanghnak ding kan ṭhutdir dan ding hei ti bantuk pawl nangmah nih cutin khatin siseh law hei ti bantuk i vision na ngeihmi ruahnak chunmang na ngeihmi ti bantuk kha zei bantuk hna dah an si timi te kha van kan chim rih law cu hnu ahcun dangdang kan van kal ṭhan la. Si, mah hihi a biapi ngaingai. Next kan kal dingmi hi zeicahtiah cun atu lio ah hmasa ka van chim ka biahram ah CNF nih Chinram chungah ummi vialte a tuah chim ko ning law Chin nginawng tiah kan unau pawl a dirmi hna si hna seh. Cun a dangdang CDF in a dirmi hna chungah lungawṭawm in ummi hna si hna seh. Mah hna pawl vialte sinah hin atu lio ah CNF nih aho he hmanh i ral a duh lo i hmunkhat te ah zeitindah ral kan tuk khawh lai timi hi biatak tein lam a kawl ka ti bantukin khan tukum ah hin cun CNF dirhmun zong in siseh, keimah nih ka hmuhmi zongah siseh, Ṭawlhanyi party a simi nih cun ṭawlhanyi a tuahmi a target kha pakhat a si ko caah zapi hmunkhat te ah ral kan tuk khawhnak ding hi ṭhumh a herhmi kha i ṭhumh ve, ceih a hau dingmi kha i ceih ve, kha in khan raltuk ṭinak hi biatak tein common enemy pi kan van thluk khawhnak ding ah hin kan lung ai ruannak hi biapi cem ah 2024 hi cu kan neih hna hau timi hi aho paoh nih kan ruahmi si. Cun atu ah Mara hna hi chim ko sila MDF e CDF e kan ti. Mindat zong ah khin atu ah khin CNF le a ṭanhtu le ṭanh lotu zeimawzat an um. Falam zong an um, Tidim zong an um ko. Hi vialte hi a ngaingai ti kan zoh ahcun hnulei caan ah hnulei caan ah rak i ruah thiam lonak 2021 i van luhka te ah khan a tam deuh cu CNF rak fuh dih si. Hohmanh kha khoika hmanh ah fuhnak cu um lo i CNF headquarter ah an phan dih an dihlak in. Mah vialte nih khan ka khin training an lak. Le anmah le pengtla CNF nih kha vialte minung kha van zoh i rawl van cawm hna i ihnak van van tuah ding ah khan CNF kha ka tiapi rak si lo 2021 ah Min Aung Hlaing na ting ah khan. Cucaah cun kha lio i kha CDF in kan va dir cio lai tiah a va kalmi hna pawl vialte kha CNF nih nan duh zong duh lo zong ah training kan pek hna caah ka kut tang ah nan um dih lai tiah a timi pakhat hmanh an um lo. Raltuk ṭi ding, joint force ser ṭi ding, CJDC a van dirmi zong kha zoh u law kha pawl vialte kha ai timh ko. Sinain tlawmpal kan van kal tikah CDF chungah siseh, pengtlang dangdang chung zongah siseh, a cheukhat pawl lakah mu ka chim duhmi khi nainganzi ṭhalo a lut kan ti lai cu. Pumpak huatnak hna maw, i cawnpiaknak, i ronhnak maw, Ne Win style idea bantuk kha rak lut. Kha tikah mino tete nih thil kan theithiam ti lo. Atu ah online zong khi zoh u law, online nitin an ṭialmi khi zoh u law, Falam le Hakha kan i ti dan te hna, kan i soi dan, fak kan vai ti dan, khi bantuk te pawl khi oh Siyungzi a herh lio i siyungzi a hrawk kho ding lawng te ca kan ṭial dan te hna khi zoh u law. Hi ti khin cun upa chung nih kha bantuk hna kha si ko seh tiin kan tuah peng ah khan cun Chinmi atu a ting nga zong kan tling ti lo cu. Hi zat te nih zeiti hmanh in hawi bantuk in ral kan tuk khawhnak ding lam a um lo. Cucaah cun lung i ruang dih usih timi cu a har tukmi thil Kawlram pumpuluk ah sian zong an sian le bang cu lung ai ruang lo tuk i a kuai dihmi an si. Kachin hmanh ah an lung ai ruang kho hlei lo. Atu Yakhain AA kan timi zong voi voi tu voi li an dir ve cang. Yakhain pawl hi 1974 78 hrawng an si ko lo mah an an dir i Atu hi voi li nak an dir si hi. An ka an ka an dir, an tlu, an dir an rak si lengmang ve kho. I atu lio ah biapi tukmi 2024 kan kal dingmi ah kei cu sawm ka duh ko hna. Ho paoh khua hi ruat ṭhan ko hna usih. A kan forhtu kan tukmi kan ral nakin kan hnu i a kan forhtu minung hi ṭih an nung deuh maw timi hi theih kan hau. Eibar a chuak lo dingmi kongah kan nunnak hna a liam cuahmah dingmi hi mi ana sin kan tuknak ah kan thihmi cu noble death si i thihpi phu bak a si. Sinain a herh lomi Mi nih hlenchuk hlencho i ruang i thisen lawng i a thimi nunnak a dihmi kan si ahcun nun santlai lo bak kan si. Cucaah cun hihi ṭha tein tuak ko hna usih. Mara an si zongah CDF Mara, MDF Mara atu ah anmah an chung taktak ah khin ral le ral zong in ai hmu min um lo upa pawl khi. A tanglei pawl ah khin biatak tuk in thil hi a chuak. He tiah zeitindah kan i remh khawh lai, zeitindah kan um lai tiah khua hi an khang lengmang kho. Thil ṭha zong a chuak te lai. Zeicah khan lengmang hrat ahcun thil ṭha chuak ko lai. Cun Falam kan unau an si zongah Falam le Hakha Thantlang hna cu kanmah holh bang kan i chawn kho, kan holh hmanh ai khat tuk ko mai hi. Falam nih Falam holh a kan chawnh, Hakha nih Hakha holh kan chawnh hna, kan i thei ko cu. Khi tluk ai khatmi kan si ko. I hi pawl vialte hi ṭha tein khua ruah i kum thong hnih le kum 20 le kum li hi cu hmailei ah kan vai komh khawh te lo hmanh ah hi kum tal hi cu van tu ṭi ko hna usih timi zong zia kan ruah ta ko lo. Voikhat te hi kan tuanbia chungah voikhat unified force hi Chin hi voikhat a dir bal ve timi hi zia kan chan ah hin kan ser ve tuah ko lo. A dang kan policy nainganzi hmailei kan i khawt lonak cu herh parliament ah kan i do te lai. Halkha parliament pi khi ziah kan phanpi ta ko lo hi hi. Hi thilri pi hi kan motor pi kan zin pi hi ramri in khin nam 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 usila Hakha tiang kan phanpi ta ko lo. Hakha kan phanh hnu ahcun kanmah le kan duh ning cio in teh kan dir lai. Herh le Chin party, a herh le Vakok party, a herh le Sia, Sia party zong te kan dir ko lai. Nainganzi cu te khan a kal awk si ko cu ta. Cucaah cun 2024 cu keimah ka ruah ning ahcun keimah pumpak ka ruah ning ahcun zapi fonhnak, zapi fonh kum bak siseh 2025 hi cu the last a donghnak le final siseh lut cang usih. Kan luh awk bak a si cang tiah ka ruah. I atu ah hin kan doh lo hmanh ah ramthlennak timi hi Pathian nih a tuah i ruah lo pi ah kan i timh lio pi hna luh caan hna a chuak sual lai. Cucaah cun i ready ko hna usih. Kal ko hna usih. 2024 cu 2024 cu kan har deuh hrim lai. Mipi kan har deuh lai. Ral hi a donghnak ahcun an thih lai hi dakaw an cawl a fah bik cu. An thih lai hi an cawl a fak bik. Fak taktak in a kan lehrulh ko lai. I ngingchan cu um ti lai lo. I ceihnak um ti lai lo. Zeicahtiah core principle a muru bik hi a thu cangmi si. Va ruah awk an ṭha ti lo. Khi central approach core principle pi khi a rawk cang. Khi a lailak pi a muru pi khi a kuai cang. Le khi a kuaimi pi khi a pelpawi he vai ruah awk ṭha lo. Cucaah cun khi a kuaimi khi cu a van i sat lai le bom a tlak i ai sat i a kah bantuk khi vei nih kuan vai kuan ci vai nih kuan mu cip nih a kan a khen hna bantuk khin a van i satmi nih hin ṭhalo lak mipi harnak a van kan pek lai i ready ko hna usih tangka thawh a tam tuk e timi kong zong ah hin buai duh hna hlah usih zeicahtiah tangka thawh timi kong ah hin ral atu cuahmah mi nunnak a pe cuahmah mi hna nih an pekmi hi atu lio pek a phumi ah an pek cuahmah mi si nang nih na pek khawh ve mi cu na thilri na phaisa si cucaah cun raltu mi pa zong nih zei ruang ah dah CDF a chuakmi pawl vialte zong kir u kir u la raltu ko u 2025 chung kan kal ti lai lo. Kan tei lo i election a tuah i a tuah khawh i vei nih Asian hna nih European Parliament hna nih a ngingchan yin na kal hau ko cang an ti sual si ahcun ral kan tuk peng dingmi a ngan chin lengmang lai kan tu kho lai lo cu. Tuk caan bak a chuak. Tuk caan bak a chuak. Le ka bia sau nain minute 5 in tahchunhnak ka chim ta la. Khua pakhat ah hlanlio ah khua pahnih a um. Tivaral khua le Tivaral khua an um. Varal lei ah khua sarih, varal lei ah khua khat um. Cu khua khat cu khua nganpi si le nelrawn pi an um. Khattelei ral ka tlang si. An khuate pasarih an um. Cucu khua dangpi nih a rak tuk hna le khaka khua kha a tei tikah nelrawn khuapi kha tei tikah khapa nih khan tlang i varal lei kha hong ra i kha ral ka tukpi u kan tei ahcun nannih zong kanmah zong hi hi nanmah zong an tuk chihmi hna nan ral si caah kan tei ahcun kan i bawm lai ti si. An va tuk cucu okay an va tuk i kha khualpa kha an va tei. An dawi khawh i cu tikah an tei dih hnu ah zeidah cang varal lei nelrawn khua pa kha anih cu nelrawn khua khat si nain inn zakhat si. Khattelei khua sarih kha khua sarih an si nain inn 70 lawng an si. An tlawm deuh. Minung zong an tlawm deuh. An tlawm deuh. Varal le varal, varal an si. Tiva nih dan hna ai dangmi. Dang te rak um pengmi an si. Khakha Kawl, Kawlmi le tlangcungmi kan dirhmun rak si. Kawlmi nih nelrawn i ummi Kawl vialte cu mi holh pakhat an si, khua pakhat an si. Mirang nih rak kan tuk, khualpi an si. Laitlang kan kai hnawh, a kan sawm, kan tuk, kan doh. Kan kir cio i kanmah le kan khua khan kan um awk si. Sinain nelrawn khattelei tivaral khua nih khan kanmah he umṭi ko rih hna usih. Umṭi ko rih hna usih law Mirang he khika i khi khualpa kan tuk lio i nan thilri kan sin i ummi pawl zong kanmah nih kan in kenpiak rih ko hna lai ti khi si le anmah nih an ken kan hlan lio i an Kan kan thilri kan zeizong vialte kan meithal in kan zeizong vialte kan tuhmui kan kan tuhmui kan namtong in an ken dih. Khattelei ral nih. Cucu kan thilri an lak timi kha cu kan thilri vialte cu kanmah te kan rak i neihmi si. Cu thilri lak cu an kan pek dih i kha nanmah tein kaan um cang ko an ti cun hlan lio kan um ning te ding kha a si. Cucu nihin ni tiang a kan pe lo Kawl ralkap nih. Cucu zeidah si hlan lio kanmah te kan um ah ku kan cema ku phan ti kan timi cu mah cu si cu self determination right kan timi cu kan namtong kan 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 namtong kan tumhui kan lo tuahnak kan thinghaunak kan ram veihnak kan thil te a kan lakpiak kan ti. Kawl ralkap nih atu ah Kawlram chungah Chin miphun kan zalonnak vialte ku kam cema ku phan ri kan neimi a lak dih. Cucu atu ah doh caan a rak phan. Cu khua cu atu ah doh caan a phan le khua khuasarih ka timi cu tlang tlangcungmi hei te ko ning kha nan lungpiannak ding ka tuahmi si caah tlangcungmi vialte amah nih atu ah kan va kulh cang. Tiva kan tan le ṭhal caan a hung phan le kha tiva pi kha tan khawh si le nuai u taw hlan ji si le mu kan va tan le khattelei ah amah khua kan va luh hnawh le a khua kan kulh cang. Khakha lio ah zeidah kan phan? Amah khua chung hmanh ah khan khuaki kam deuh khua pawl nel amah khattelei amah le amah simi hmanh ah khuaki deuh ummi pawl nih a hlan lio i khattelei ral lawng a rak nehsawhmi hna lawng si lo kanmah khuaki kam zong a kan nek te a kan thah ve te an ti le ral an tho ve. An kul ve. Cucu zei dah si? Sakaing time, Makoi time hrawng Kawl vialte khi an tho ve khi. Atu ah kan kulh cang. Kan kulh. Amah nih khattelei varal a kan rat hnawh kho ti lo. Kanmah bak nih varal le kan fuh cang. Kawl ralkap atu Kawl uknak pi cu atu kan kulh cang cu. Kan kulh cang i zeidah zeitiang dah kan phanh? Khakai a uktu pa thah ding kha kan phan cang. Khakha pa kha kan thah kan hrawk ahcun Kan hrawk ahcun khakhai i a rak kan uktu kan thilri a inn chung i a chiahmi kan lo tuahnak ka timi kan lo tuahnak kan tuhmui kan lo vahnak kan namtong kan leithuannak kan caw le kan na tiang a hruai dihmi mah pawl vialte kha ka inn chung kha area chungah kan um ko. Kha vialte kha kan van hruai lai cu kan varal le kan van tanpi ṭhan lai kan ram ah kan chiah lai cu kan khua ah Tivaral ah kan um ṭhan lai cu. Cucu dawk ku kan cema ku phan ti hi timi khakha va lak ding kha si cu. Cucu si. Cu ahcun kan phan le kha varal lei va, a va kalmi ah zei ruang ah dah a va kulhtu ah kha hriamnam ai tlaimi kan u kan nau an um dih cang. Kha hna vialte kha nangmah pumpak nih khaka va kulhnak ah na kal khawh lo ahcun kha hna caah khan riahcaw chantu na si ve hau. Cucu tangka kan thawhmi si ko. Riahcaw lawng za lo, rawl awng a za lo, hnipuan nih ei ding hau. An motor cawkpiak an hau lai. An ei an din awk hau lai. An thilri zamhpiak hau lai. Riahcaw an hau lai. Mah pawl vialte kha atu ah khattalei i tiva a va tan lomi hika lei a rak ummi pawl ka timi mipi a rak tangmi kan rian cu si. Khakha dakaw atu lio ah khakha kan phan. Cu bak cu kan phan. Khakha an va tuk i an van tei lo i an hong kir i hika lei varal ah tlang lei ah kanmah lei ah an talawng in hong kir ṭhan ahcun zeidah kan lawh lai? Cucaah cun atu lio ahcun kan i bawmh dih a hau. Ṭhal caan a si. Ngakchia zong nih tan khawhmi tiva nuai u tawl han ji si. Kan i tel khawh dihnak cio si. Cucu atu kan phanhmi cu si cu. Cucaah cun 2024 cu kan zapi i tel ko hna usih. Nainganzi party si lo, CNF hi nainganzi party si bak lo. Cucu zakhat ah zakhat kan chim ngam hna. Nainganzi party kan si ti si lo, minung tam tuk kan i tel lai lo. Nainganzi party si lo, Tawlhanzi party si, revolutionary party si. Cucaah cun revolution cu ka chim cu highway ah a dir le anih cu a kal thluahmah. A kal thluahmah zeicahtiah mi a kan thattu pa thah ding in a kalmi si. Cu a hnu len kan dir ve kho lo. Lam chak ah ummi pa hong ṭum, lam thlang ummi pa hong kai. Hong kai ve lam pakhat ah hin kal hna usih. Cucu 2024 kan kal dingmi cu si timi khi. Ke cu cu tuzan ah hin sawm kan duhmi hna si le CNF kong ah nan lung a pian lomi Tawlhanyi party a si hrimhrim lo nan ti nan sawh khawhnak um ahcun rak hal uh maka chim ding ah kan ready fawn na. Cucu cu vial cu si chung seh mu. Elo elo kan alom. Tahchunnak he fiang cikcek ten van kan chimh i mah i kan lungfian lo ah khan cun kanmah lei kanmah lei kan ngandam lo ruang zong ah a si kho men i khatluk fiang tein chim ah khan cun kan lung a fiang ceu a fiang cio ṭheo lai tiah ruahchannak ka ngei kan alawm taktak. Le hika hin Bian van halnak te he van tan pah ko usih law pah lo ahcun hika Puze Puze in an van hal i Chinland cozah nih Minister of Foreign Affairs a ser cang khat lei ah CNF nih Secretary of Foreign Affairs a ngeih ve tikah kan miphun aiawh in zei deuh kha dah ramleng lei pehtlaitu an si lai a ti le mah zawn te kha van kan Eh, mah kha atu nai ka chimmi cu se CNF cu Tawlhanyi party si caah khin amah CNF chungah khin party tete rak i pehtlaihmi tete khin um ve i banabia atu K3C hei ti bantuk pawl hi mu K3C hei ti pawl zong an i telnak si le mah khin foreign affairs khi naingan chai thana timi te khi a fate khi tuah si ve i mah naingan chai thana khan a tuah dingmi cu Nainchai Thana nih a tuah dingmi cu banabia ramleng ah a ummi khi CNF hi Tawlhanyi party si i Tawlhanyi a tuah cuahmah mi kan si lo kanmah bantukin Tawlhanyi tuahmi an tampi cu a vawlei cungah hin a kenkip lo an um cu mu. Atu ah Ukraine hna siseh law Tawlhanyi an tuah ko hnga banabia Middle East ram ah siseh law Tawlhanyi tuahmi an tampi ko lai anmah le banabia India hei ti usih law Naga hna nih khin India in khin Nagaland ca hna a tuah lak khi bantuk anmah le Tawlhan Revolution Party pawl tete ah khin ramleng an um cio hna kha pawl he i pehtlaihnak kha CNF nih cun a tuah lai i party tete atu ah Chinland Council nih foreign affair a neih caah khin Chinland Council nih cun kau deuh pin a ṭuan lai zeicahtiah cun Anih cu Chin cozah pi aiawhtu ding i alternative i kan sermi hna an si caah khan cozah banabia cozah level pipi zong chawnh ko hna lai. Cun kanmah nih kan chawnhmi hna zong kha banabia Chinland CNF nih kan banabia Canada cozah he kan i chawn hnga silole US cozah he CNF i secretary nih khan mu foreign affair nih khan a chawnh tikah zeidah a chawnh lai ti ahcun CNF cu Chinland Council ah ai telmi kan si. Ti kha chim chih hau cu le kan nih kan policy cu CNF policy cu Chin kupai au chok khuya data kupai khi kukan chema ku phanti self administrate area kan ser khawh tikah self administration region maw autonomous region maw kan ser khawh dih tikah khan kukan chema ku phanti self determination right kan neih hlan poh kha cu CNF kha thi kho lo. Mah kha khate kha a nung peng. Banabia he thlai lo ti cun kha 2010 ah Tingsing a kai kha. A kai le Tingsing nih Chin Pyine kha self determination right a pe lo cu. Khatik ah CNF nih ai timhmi pantan kha phan rih lo. Cucaah CNF kha a dir ko. Cun kha NLD rak kai le NLD nih khan a pe hlei ve lo cu. NLD nih khan Chin Pyine kha kha democracy federal state kan pek cang i ku kan cima ku phanti self determination right zong kan pek dih cang timi a thanh lo cu um lo cu. Cucaah cun CNF nih aa timhmi tung tung thum ah khan tung khat hmanh a kal lo cu. Cucaah cun khakha ah khan NLD chung zongah CNF kha party kha dissolve a tuah kho lo. Tawlhanyi party kha kan dih cang tiah declare a tuah kho lo cu. A tuah khawh lo caah kha chungah khan ramleng lei ah pehtlaihnak kha CNF nih a neih cuahmah kho. Kha ram naingan che he zong ai chawn cuahmah lai, ai chawn cuahmah. Kha banabia Chinland Council cu a va lut hnga. Chinland Council cu atu ah thu hmai kum ah khin a va lut hnga. A va lut lai nain CNF nih a zoh rih lai cu. A ven rih lai cu. Chinland Council cu a lut lai le Hakha a va phanh tikah ne mepian cozah nih Bahu cozah nih van hleng ṭhan sual seh law kukan cema ku phanti kan pek e hei ti seh silole federal state e bang e kan pek ti seh mah kha vialte kha CNF cu a zoh ta lai a tling maw kan lut ve cang lai maw timi mah ah khan a zoh lai a zoh lai i kha chungah khan a tlin lo ahcun no kai dissolve kai tuah rih lai lo hika zawn ah a tling lo hi a van titu um hau. Khakha tikah Chinland Council kha a hnu len dirkamh peng lai. A dirkamh peng lai. A tlin hlan lo kha Amah kha zei kan ti la dissolve ai tuah lai lo. Ai thlah lai lo. Le cun a a tling cang. Atu cu Chin Pyine hi federal state tling ah kan lut cang. Cucaah cun self determination right zong a kan pek dih cang caah an ti lai le kha khan CNF kha ai dissolve ve cang lai. Ai dissolve ve cang lai, a dih ve cang lai i chip kha kha kan ram chungpi a lutmi ah khan kha khan one army kan si lai timi zong kha an buai tuk. Cu mah kha buai ding si lo cu. Atu lio i CNA ah khin lut dih u timi one army si lo cu. Khi kai va luh te tikah khin dakaw Chinland cozah pi nih khin one army nei te lai cu. Chin army ti Chin National Army cu khi khi va si te lai cu. Cucaah cun atu i Chin National Army ah CDF pawl nan lut dih lai le kan si lai tiah khan kha ruah ding cu Tawlhan hi kala cu si cu. Atun ku piang hi kala hmanh kan phan rih lo cu. Khi a va dih te tikah khin dakaw Chin rampi nih khan army zong kan neih ve lai cu. Kha khan a duhmi kha Federal Army chung a vai fonh lai. Chin nih army kan neihmi kha National Army pakhat a si lai timi cu a ṭha tein mah khi a chekhan upadi an suaimi khi atu bak ah a si colh lai, a si colh lai ti an tuahmi si lo cu. A va kal te dingmi thil khi dawh a tampi um cu. Si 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 van fiang ngai ko. Si ka da lawm. Biahaltu ca zong khan na van fiang ṭheo lai tiah zumhnak kan ngei le. Sisehlaw a dang te van tanh pah rih ko sih. NUG hi Bama State dirh ding policy hna an ngei el maw, chim awk ṭha hnga maw ti na theihmi um el maw ti kha si lai. NUG nih cun Bama State hei ti bantuk ser ding hei ti pawl cu amah nih cun a ser kho lo cu te. Tunai ka chim phun cun anmah zong cu atun Kupiang i kala an lut ve te lai cu. NUG cu atu ka chimmi cu a lenglei cozah ready cu timpin sim mu a su ya pawl lawngte kan si NUG he Chinland Council he mah a va lut lai lo kho Naypyidaw a hlut do a va lut te tikah khan kho Bama state e bang e ti parliament ni do ser te lai cu a duh ahcun a chuah cu chuahpi khawh e na a ser kho lo Theithiam maw mah cucu a duh le a chuahpi lai mah kha Bama state atu ah NUG nih ser ko lai e Bama state ti lai a duh ah Chin state ti lai maw Chin Taing ti lai a duh a ser ko lai e sian mah kha a fekmi si lo cu kha pawl vialte a fek tu a cum taktak cu cu parliament hluat pi si te lai cu kha kha a duh le ser ko lai sinain atu ah NUG nih Bama state ser si law kan duh lo e ti kan au len zong a hau lo parliament ah kan ceih te lai cu Kan duh e kan ti kan zapi kan timi zong kha khi san a va tlai tuk ding si lo. Atu ahcun a ser dingmi tu cu NUG nih cun federal mu atu ah federal yi yawan ci zong cu NUG ahcun um le federal mu pi kha mu principle pi kha tuah lai. Cu principle chungah khan hmailei ah Kawlram cu hitin hitin si lai ding in i hruai lai timi kha a tuah la le mah kha a chekhan upade pi kha dakaw an an suai a lenglei nih putmi kha dakaw an kan piah te ko lai cu. Le kha khan atu an suaimi khi thil ṭha tam tuk um. An hlonh lomi tam tuk um te lai. An hlonhmi zong um te lai cu. Atu Chinland Council nih a tuahmi zong cu kan hlonhmi um te lai cu. Kan duh lomi um te lai cu. Kan duhmi kha kan lak te lai cu. Le kha ca kan kha bantuk pawl Bama state thei ti bantuk a ser te dingmi ah kan ṭih ah cu ruangah cun NUG ka zum lo hei ti pawl kha kha pawl kha cu tluk cun ṭih ding a si lem lo. Cun keimah nih ka theihnak ah cun NUG nih cun Tainehpi ne khuachianak ding atu in tuahmi pawl khi cu an suai cuahmah lio pi si ko i an dih rih rua lo tiah ka ruah ko i atu khi cu framework pipi khi si ko le an thlak takmi khi tam cu um rih rua lo tiah ka ruah. A tam pah cu si ko nain a tam tuk lo. Le a biapi mi cu federal system in kan kal lai, democracy si lai, federal snit kan hmang lai timi khi a framework pi khi biatak tein an thlakmi cu si tiah ka ruah. Si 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 kan lawm tuk. Se kan tlangtar kha pathum a biapi bik cun pathum si a pahnih khan van chim pakhat a tang le a donghnak bik tlangtar hi kan kal hlan deuh te ah khan atu Palewa kongkau te ah khin na ruah ning hna na hmuh ning hna chim awk ṭha hnga maw tlawmpal te. E ma khi mipi zong nih kan thinlung ah um cio ngaimi cu si kaw atu AA nih uknak cu an van ser cuahmah i tlamtling an ser cang cang lo cu ka thei lo nain uknak cu an ser cuahmah ti kan hnulei ah kha khika Palewa leimi hna zong ka chawnh hna tikah khan an tuah cuahmah si ti kha an hei vei i. E mah kongkau ah khin si zapi nih cun e na na lak thai te ko lai an uk thai te ko lai hiti bantuk a ruatmi zong kan um khi phun phun khin ruahnak le hmuh ning khi rak chim cio rak chuah cio khi si ko. Khi khat ah thinphang a si hnga maw nangmah na hmuh ning khan zeitin thla na hmuh na ruah ning si? AA kong ah hin mu kei ka ruah ning hi vei in a um. AA hi atu nai ka chim cang kha Yakhain pawl hi Chin nak in tuanbia siangpahrang tuanbia te hna ṭha tein a nei bak mi an si mu. An tuanbia kha dangya wati khat Miu khat hei ti pawl khi an tuanbia khi siangpahrang ṭha te rak nei bakmi vei khi an si. Anmah khi a lung ai ruang lo taktak mi an si ve Yakhain hi. I 1970s hnu i uh, Khaimulin te pawl nih atu KNU an rak dirhmi te hna Yakhain Lullayi Tamro hei ti te pawl maw uh, Lomheu Tamro hei ti pawl an sermi pawl vialte kha tampi cu an rak tla kha an awng min kho lo. Kawl cozah nih hin a ṭih ngai ngaimi zong an si. An tho kho lai ti hi a phan bakmi si. I 2017 hmanh ah khan dakaw Aung San Suu Kyi nih Ngingchian yi tuahmi Kawlram pumpuluk ah ralkap a sawm hna, Yakhain a sawm duh lo kha. Yakhain hi ral an Kawl he hin an i ral ning hi a fak ngaingai. I a dangdang kong cu van chim ti dul haning law Yakhain pawl nih uh, an ram luatnak ding ca Yakhain Lomei ca ding an i zuamnak hi a fak ngaingai an rak tuar ve i mah chungah cun atu i AA hna hi cu 2009 ah khin an mu man ṭhanmi an tuah khi an chap ṭhanmi si i bu cheu thum min nai nih a tuahpi hna i mah khi an tampi lo cu a rak tuahtu khi minung 30 hmanh an tling lo in ka thei. KIA an kal le kha Yakhain hi ṭha tein AA Yakhain Army kan Arakan Army kan dir ṭhan lai timi khi 2009 in khan an i tim. I Laiza hrawng in tuahmi te khi si. I an van i sawm le ruah lo pin an van i sawm kho ngai. An van i sawm kho ngai i 2024 ah 2014 14 kha 14 lawng khan dawkaw an rak rat cu. I Yakhain dohnak ding ah khin Kawlram Myanmar Tamro nih a ngan cemmi lennet khi a poinak Palewa ah khin dawkaw an, an chiah khi. Palewa an chiahmi khi a ngan taktakmi si khi an sakhan khi sawhsawh sakhan si lo. Cucaah cun buffer zone timi uh, ral tuk tikah hin mu buffer zone timi khi um i buffer zone cu uh, zei tlak ta cun lai le lo kan lo lo kan duahmi khi meilam kan phiah khi meilam phiah timi um khi lo khi kan vah kan vah le khi khua hna kangh lonak dingah meilam an phiahmi te um khi maka tiang hong kang seh tiah khi an rak phiah khanmi te um. Khi bantuk in khi buffer zone timi ral khi Yakhain khi banabia Kawlram nih Myanmar Tamaro pawl nih Yakhain pi nih a ṭhing tiknak dingah Palewa i si sakhan a chiahmi te pawl khi buffer zone si. Khi ka zawn a chiahmi khi le Palewa khi Yakhain nih a kah lo bak ahcun Yakhain pi ne khi a dihlak in ting hmanh si law khika Yakhain Palewa ne me bak in khin Yakhain khi tam tuk a kah ding si. A tam tuk a thah hna lai. Khika khin le cucaah cun atu banabia America nih Taluk khi a tuk khawhnak ding ah Taiwan te hna ai komh khawhmi khi buffer zone cu khi a mei lam a ramri an a dir cu America nih khin atu China khi hmailei piatana tu Tawng Korea te hna South Korea te hna America ralkap thong 80 an chiahmi khi Philippines te hna an chiahmi khi ramri na kulh cu a ri tete in khi khi buffer zones khi bantuk style khin Yakhain khi hmailei ah tapung a thawh i ka vei khawh sual ah Chinram khin a kulhnak in a hman caah Yakhain nih khin Palewa khi a tuk hrimhrim a hau. Ralkap khi mu amah Palewa a va ting le ting lo kha cu chia ta rih ulaw sit i ral tuk ning ni lan in cun Palewa khi AA nih a tuk hrimhrim a hau mi si. I atu a tuk a tei dih i a ṭhawl khawh dih hna tikah khin direct pin kha ka ṭhawl cang le Chin nih rak rau la aucho i rak tuah u ti kha kanmah he Chin miphun he kan i komhnak kha zeitiang khi kan phanhnak kha a tlawm ve rih caah mu. Hmailei ah cun khi pawl khi uh, naingan piahtana si. Si piahtana in tuak ding a si lem lo. Palewa cu naingan piahtana si. Kha naite March thla ah Yakhain pawl nih AA pawl nih uh, ALA te uh, ULA United United League of Arakan ULA khi ULA kum a voi riatnak ngila khan an tuah ve nai March thla kha si ve. I mah ahcun uh, Yakhain i an khongsong pa Khaing Tu Kha si ko lo ma cu amin ka philh le Khaing Tu Kha si ko rua. Mah nih khan a chim i AA Palewa cu a ti. Nainganzi piahtana a si a ti ve. I Palewa ah a ummi minung nih decision an tuah lai ti ko kha. Resident of Palewa a ti. Palewa chung ummi minung nih ti le atu ah khin Palewa myone chungah cun a tam cem cu Chin miphun kan si ko cu. Amah i khaing tham cu 30% an tling hnga maw? Khi khi si. 70% nih duhmi cu parliament pi nih me a pek te lai. 70% Yakhain uh, Palewa nih Yakhain kan si lo, Chinpi nih kan si a ti te tikah cun Pi Thawng Su hmailei federal state kan dir te tikah cun kha Kawlram buhu parliament pi nih Chinpi nih a si a ti ti ko ahcun zei cu dah Yakhain nih cun kha Yakhain ram an ser dih ve cang lai, a va dih ve cang lai. Kha Yakhain ram hi ka Palewa sakhan in cun nan chuah hau cang. Parliament sungphiat chet in upade article cuzat cuzat nih a fehter cang timi a um te lai. Khi tikah an chuah duh lo ahcun kan ting cu te ti an chuah duh lo ahcun kanmah Chin rian lawng hmanh si lo federal buhu parliament rian si lai cu. Kha caah khan kha pawl kha atu ah a zi paw bak in i tu si i that thluahmah usih i ti nak in cun naingan in khan zeitindah kan luh te lai timi kha biatak tein ruah a hau. Cun atu kan pale pawl zong ṭha tein an i chawn cuahmah lengmang ko. I Yakhain hi an zeidah an a hnulei in zei sem the dah an tuah timi hi khi dirty politics hna an tuah maw hei ti bantuk cu thil a van lang thluahmah te ko lai mu. I Palewa kong tu cu na ka hal caah Palewa cu aho nih Kawlram pumpi nih ca an ṭial zongah Chinpi nih Palewa mi ti si peng ko. Kho paoh nih Kawl vialte zong nih Chinpi nih Palewa mi ti si ko i mah khi khi cu kan khua si ko. Kan khua si ko i atu lio caan karlak ah auchoyi an tuahmi tu cu ral an dawi dih. Khika in khin an ral ngam tuk atu mei lam an phiahnak an buffer zone pi si caah anmah nih an dawi dih hna an thah dih hna lio si caah khan auchoyi zong cu a rannak in van tuah auchoyi um lo pi cun kha kan dawi dih cang hna lai ti a ṭhut sawh awk cu ṭha lo i an tuah zong cun tuah ve ko lai. I khakha cu ngaingai yi piahtana in ruat ko usih asinain a fawimi piahtana si lo ti tu hi kan thinlung in kan theih hau. Kan zapi in tel a haumi piahtana a si timi kha kan thinlung tein kan theih dih tu khi a hau timi khi mah kha Palewa kong ahcun chim ka duh. Si si. Si na bia ngaih nuam e tu he caan van kal pah thluahmah nain a ngaitu zong kan van ṭhahnem chin lengmang e. Zei si hmanh ah bia ruahnak van tuah ṭhan lengmang zong kha thil fawi te si lo i kan caan na van ka pek lawlaw cu teh caan sau deuh lawlaw zong van ṭhu ko sa kan bia sau zong ah khan. Mah ca cun e kong kha tu kan van chim cu ah khan van hal chap ko ning law. Atu Palewa kong ah cun na chimmi ning khan e va dih pot kho seh law thil hnulei thil a cangmi cu zeitindah can te lai ti chim awk va ṭha thlu lo nain atu AA hi kan theih ning ahcun tu Kampala te hna e Cindui khuapi kahdohnak hei ti bantuk te hna an van in tal pah lengmang ti kha social media zeimawzat kan hmuh cun atu kan unau Chin Brotherhood zong nih cun anmah Chin Brotherhood min cun an tuah rih lai lo nain anmah pumpak cio te anmah phu cio te khan cun AA he pehtlaihnak an tuah ti cu anmah zong nih an chim lengmang mi si ko i e kha bantuk tete si tikah kanmah Chin miphun Chinram siloah Chin politics kongkau ah hin thuk tuk in an van i tel sual te hnga maw nawl an ngei sual te hnga maw hna hnok sual te hnga maw ti khi mipi thinlung chung hin phannak lungretheihnak he zeimawzat te khi a um pah tawn le mah khi khi teh nangmah zeitindah na hmuh ning si timi te kha van hal chap ka duh ko. AA le atu kanmah Chinmi pawl Chin nginawng pawl an i pehtlai hei ti bantuk kong ah hin maw na ka hal deuh duhmi si? Oh, mah cu zong cu si cun atu Palewa lawng si ti lo in Kampalat te hna an van ra pah cang cu mu kha bantuk te thuk deuh na na tal chin chin thluahmah te lai maw ti kha mipi nih kan phan mi a si. Asiko vaya atu 2024 kan kalnak ding ah hin atu ka chimmi ka si. AA nih a tukmi hi number one cu Kawl ralkap si ko cu. AA nih hin atu myopai nginawng an ti le khi myopai nginawng ahcun AA hna cu a nohpai a dawh si cu a nohpan nginawng dawh si cu myopai nginawng i a vai telmi khi Northern Brotherhood an ti le anmah hi hna cu Northern cu si lo cu anih hna cu North West dawh si cu okay khi North West kan ti lai maw Yakhain khi Kawl ralkap nih an tuah ning ah khin a nohpai taing si ṭhan ah cheuh tin don okay Western dawh si cu I Kawlram ah cun Western le East khi North lei khi cu a vai tlai a karlak ah voi hmanh khi a va ngan tuk. Sinain raltuknak ah cun AA hi nainganzi atu tan ni an ni tel dan hi an mak ngai. 2021 ah ana van ting bak ah khan atu i Northern Brotherhood kan timi MNDAA, TNLA hei ti pawl, AA hei ti pawl ral an tu bak lo kha. Ral tuk an tu bak lo kha. Kha lio khan an dai bak kha holh lo tein an um kha. CDM hmanh tuah hlah u an ti nak kha Yakhain pi ne ah. Mah kha mak tuk cu mu le an van dai an van dai an van dai le kha chung vialte kha uh, Kachin, Chin atu Karen lei Kaya mah pawl le atu Kawl pawl uh, Makuai tai Sky tai hrawng do ral le Chin Chin chim hau lo kan nih cu tel cia mah doko ral tu mi cun si cu kha chung vialte ni daiter na der lo ruah lo pia Khi tornado bangin thlichia bangin vung tiah nikum bak an van hrang ko cu a ngan taktak in an van hrang ve. An uh, khi a zarh khat zarh hnih chungah zeizat remrum dah an lakmi kha si. I mah khan Yakhain ka ral va tu. Atu KIA ah tu cuahmah rih hoi. Atu KIA nih hin uh, hika hin YouTube zong ah nan hmuh ko he nitin an an langhter lengmang mi si ko e. Ni khoi ni 25 a tuk chungah ralkap sakhan 60 de 60 leng a lak cang ti kho. Khat a rau lo hi. Mah chungah hin KIA ni tel cuahmah kan ni Chin lam cu chim hau lo. KIA sin ah cun ai tel peng mi si mu atu CNA CNA pawl hi uh, ral an tu lo nan ti sual lai. Atu KIA ral tuknak khan an kal peng ve khi an i tel peng ve khi. Mah khi khi kan theih pi uh, mipi zong nih kan theih a hau. Cun uh, hi vialte chungah hin AA hi a vai tel lengmang. Cun amah ram chung zong ai tel i ram chung zong cu he a kah cuahmah i a mei lam phiah dingmi hi a ral hi a ngan tuk ve cu AA hi Kawl ralkap nih hin a cice bak an tuk a duhmi si ve cu. A ṭih ngaingai mi cu si ve, a tho kho lai ti cu a phan bakmi si. Zeicahtiah Kawlram kan tuanbia ah hin maw British Empire tang kan rak um lio ah hin India le Kawlram vialte luhnak cu hlan lio ah hin Yakhain ram lawng don rak on cu Yakhain. East India Company timi hi a rak ngan tuk East India Kawlram a si. Mah khi Yakhain ram khin don on Bangladesh ram khin don on cu. Cu East India Company an onmi lamthluanpi cun dakaw kala tam tuk an rak luhnak hi si Kawlram ah hin. Atu British nih ca an ṭialmi zongah kanmah kan rak i palh. Kawlram chung hi zazat kan rak luhtermi hna hi kham loin khi nenamaih tuah lo pin kan rak tuah timi ca an ṭial ṭhanmi zong um cu. Khi Yakhain ram khi atu ah hmailei ah ka chim duhmi cu sipuai ca dingah te a chet a chia sipuai amah ten dir selaw seikan miu seikan khuapi si ta a rum taktak dingmi ai ser kho colh dingmi a ṭhawng taktak dingmi state pi khi si ve Yakhain khi. Cucaah cun Kawl nih khin khi a ṭih bak dir kho hlah seh ti a duh bak. Kachin vawlei tang thil a chuah tuknak thil si caah Kawl ralkap nih hin khikhi ei viar i duh tawk i rumnak ding an duh. Yakhain le Kachin cu khikhi cucaah cun Yakhain nih atu i ral an tuk cuahmah mi khi khattalen cun buffer zone ka ti lengmang mi mei lam an phiah ding hi a kau tuk ka ti kha. Chinram chung zong in hin van phiak kho si ti khan duh. Anmah khi security guarantee amah khan chet mu an ram a him cang timi amah khan chet ding caah khin a ramri a van hel i ral a tuk dingmi khi a ngan taktak ve Yakhain hi. Cu lo in cun amah Yakhain ram chung te lawng khin tu sawsawh si law cu overnight a doko ralkap nih cun ai ser ai ser le a den phut ṭhan lai cu. Cucaah cun atu lio ah Yakhain an i ser ning khi kan si i khattalei in cun Yakhain pawl hi an mawh lonak tampi a um. Ral ral lei ah an ral ngan tuk caah cun khattalei ah CNF zong meithal ai tlaih cuahmah mi miphun tein kan ram chung a dirmi si ko caah CNF zong ah ṭha te bia i ruah loin khika i amah a rem lo tu hna auh ziar i nanmah he kan i ṭuai la nan duh ahcun kan bawmh hna lai ti bantuk i a um ah khan cun yantu dirhmun in amah kha ai chia tinak si. Amah le mah ai chia ko cu. Kanmah nih kan chiah si lo cu. Kanmah nih khan Yakhain kha kan ral na si tiah cengya hau ti lo. Khi amah thil tuahmi nih khan khi a langhter thluahmah. Cucaah cun kanmah le kha atu ah Chinmi le Chinmi cu aa khat bakmi kan si. thisen khat laihri khat tan khat kan si dih i kan i huak kho zungzal lai lo. Kan i rem te lai. Asinain khaka chung i kan i huatnak dingah pakhat le pakhat kan i rem thai lonak dingah hriamnam i tlaih u, hriamnam zong kan pek hna la, zeidah nan herh ti anmah nih anmah pawl kha ti a tlaih hna ahcun amah tein khan kan ral ral ka si tiah a kan cengia tluk si. Nan ral ka si ko tiah. Cucaah cun Yakhain nih hin zei zei cem ko ah dah hihi a tuah hnga timi khi a solution khi a phi taktak khi ralṭha tak in hihi a si ko tiah khin chim dingmi khi a fiang tuk ko cang tiah chim dingmi khi kei ka nei lem lo. Sinain atu a dirhmun ning in cun a over deuh cang thil a tuahmi hi le mi a komhmi hna hi le cucaah cun hihi a van kal rih ko ah hin cun kanmah hmanh nih ceng hau ti lo ka timi cu si ko amah tein nan ral ka si hi a ti si te ko lai. Cucaah cun atu na ka halmi kanmah Laimi le Laimi Chinmi le Chinmi Yakhain he ka vai bawm la le tiah Laitlang ah Chin miphun ah CNF hna kan doh la ti bantuk hna i thinlung an neih ahcun an i palh taktakmi si te lai, an i chir tuk te lai. Bantuk kha a hmaan lo taktakmi thil a si. Zeicahtiah CNF nih a tukmi hi Chin miphun si lo cu Chin miphun vialte nih kan sunghmi, kan rak sunghmi kan freedom, kan rak sunghmi kan self determination right, kan ku kan cima ku phanti khun kan rak neihmi vialte khi khattalei ral ah ummi kan va lak lai ka timi ka si cu. Cucaah cun khi laknak ding lamthluan kan kal ko lio ah rak huat in lamchak lamthlang in lung in kan rak anmah tu hi chet hna ning a kan timi pawl bantuk kha an um ahcun hmailei ahcun an i chiar tuk te lai. CNF khi ban bia va tei hna si lo mah hna nih nginawng pawl nih tei se law va dih se law ti khi hna pawl nih Chinram khi Yakhain hi man ser lai. Yakhain he maw Chinram he an ser lai. Kha pawl vialte ka pei tuak a hau cu zeitluk in dah amah khan chet a pek hna. Cucaah cun kanmah le kanmah nih kan ram kan ser ko lo ah mi nih serpiak dingmi kha Aung San nih Mirang dohnak ding ah Japan ai sawm. Japan nih khan a pe taktak maw? A kan tukpi ah khan pe nemmam hlah Mirang nak sual deuh in uk kha Japan nih khan Japan colony tang kan um zeitluk in dah har. Cutikah Aung San nih e kai pal hi te mi sawm cu ti le a tuk mi pa minung tu kha vai auh ṭhan le Mirang tu kha auh ṭhan le a doh ṭhan hna. Kha pawl dirhmun ka si. Cucaah cun mi ram mah ram sernak dingah mi vai roih i hriamnam a tlai ve ai phat ti vai roih i tukpi cu anmah an sal ah kan tlang kan tla ṭhiamṭhiam lai. A kan teipiak lai. Teipiak man a um hrimhrim. Teipiak man a um. A teipiak man kha anmah minung le kan kan khua kan ram vialte khan ei dih lai. Cucaah cun hihi cu an i palh tuk lai. Cunak in cun kanmah le kanmah kan si ko. Tukum ah hin cun i ruah ko hna usih. Chin nginawng an si zongah Tidim lei an si zongah ṭhu tuah ko hna usih, i ruah tuah ko hna usih timi ah khin kan dir awk si. Cucaah cun hihi cu kei cu an i palh ngaingai lai i an i sawm hna ahcun tuanbia um cang ko. Kanmah lawng hmanh si lo. Kan Kawlram independent tuanbia hrimhrim ah General Aung San nih ai palh cikcek i Japan ai auh hna i Japan saltu ah a tannak kha mithmuh kuttongh bak a si ko timi khi an theih ve awk si tiah ka ruah. Cucaah cun Yakhain cu an i palh ko lai. Sawm ding cu si bak lo. Si si a van fiang ngai ko si kan lawm tuk. Siseh law kan ca zong cu van kal pah thluam ngai i bai ah a donghnak kan tangtar te kha van lut hmasa usih law cu hnu ah comment ah biahalnak te zong van um pah nain a biapi deuhmi te kha mah kan tlangtar pathumnak a van dih hnu donghnak lai te ah khan ka van chiah rih lai. Si kan tlangtar ah khin thimnak kongkau he a pehtlaimi kha si. Mah hlan LD nih an rak hmanmi first first past the post ti si ma si F FPTP ti si ro dah ka ti. Si mah phung kha rak hman kha si a teimi paoh nih khan a zaten i lak dih i a teimi paoh nih an duh ning uknak kha rak ser kha si. Le mah vialte kha tu hi SAC nih van an van thlan kan ti la cu an van thlan tikah atu PR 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 system timi proportional representative timi kha hman an van timh ti khan mah zong nih khan an rak chim pah mi kha kha si le mah kong he pehtlai tein zei bantuk dennak le thlennak dah a chuak kho hi PR system i an van i thim nak a ruang bik zong cu zei bantuk ah dah a si ti bantuk te hna cun SAC nih cun teh thimnak cu a tuah kho taktak hnga maw, a tuah khawh ahcun zei bantuk dah thil a va kal te la hei ti bantuk tiang kha nangmah nih na hmuh tawk na ruah tawk kha van kan chim ṭhan na lawm ko. Mah hi a biapi ngaingai, zeicahtiah nainganzi politics ah hin hmailei ah theih a hau bakmi a si. Zeicahtiah atu lio ah kan poi ngai tawnmi cu upa cheukhat zong nih bia kan chim tikah na holh tam hlah, tangka ka tho ko ti sawsawh zei ruang ah dah ka thawh, khoika ah dah ka thawh, zei dah a cang, zei politic ah dah ka um ti hi a basic tal khi a tlangpi tal hi kan theih ve pah cio a hau mi si. I atu Min Aung Hlaing nih cun ka chim cang, uknak uk khawhnak paoh kha ai timh cang caah atu ah zeidah nizan ti ni nai te Russia ram i tarin a ngan bikmi simi ITATAS pawl kha he khan an i tong i zei bia dah chim tiah cun Kawlram pumpuluk ah hin a ti khuate tete paoh tu hi cu lennet kai pawl nih an lak ko, sinain myo ci paohpaoh cu ralkap kan kut ah um ko a ti. Cucaah cun election hi ka tuah khawhnak hmun paoh ah ka tuah ko lai a ti. Ai tim. Cucaah cun election ai timhmi ah khan anmah hnathawng si a chekhan upade i an suaimi article khi a kai chinchiah tuk hna lo. 141 ah si rua ka ti. Mah ahcun Pitu Hlutdaw Yoi Koh Puai timi um. Cun Amyota Hlutdaw timi 161 ah khin Amyota Hlutdaw Yoi Koh Chin. Cun 37 ah mat si 377 Pitu Pine Hlutdaw Mya Yoi Koh Chin hei ti bantuk kha Kawlram a chekhan upade te kha na thong si a chekhan a tampi lo kha namah ten rel pah te ula ma khan ai tel di ko i Lai ca zong nan leh rua ka ti ma kha Lai ca an leh mi zong um la le mah ten rel pah te ula i Kawlram ah thimnak a rak ummi cu 1990 ka timi ah hlan lio i som kha ko som ko kum som ong nun lio an rak tuahmi ah khan first past the post cu si 9 tu a kung yu a teimi paoh nih lak dih. Ka va bia Thantlang ah Hakha MP panga nih cu pakhat te lawng nih tei, pali an tla, zeizat an ngah zongah Thantlang ah panga nih cu pali an tla, Falam ah panga nih cu lai pali an tla lai pakhat khan pakhat tete lawng 9 tu a kung yu si. Mah cu first past the post an ti. FPTP an ti. Cu system cu 1990 ah hman, 2010 zong ah hman, tingsing ah 2015 ah NLD zong an hman, 20 a nauh sung zong ah mah cu first past the post cu si. I mah kha kha khoika dah um ti ahcun thongkhat zakua 2008 a chekhan upade atu ralkap nih an hmanmi maw hnathawng si a chekhan upade hrim an tial cucu kan hman lai timi te kha si. First past the post cu 9 tu kung yu cu 9 tu kung yu timi cu zei dah si ti ahcun kha tahchunnak la Hakha MP panga nih cu pakhat ca ding khan Hlutdaw Kuzale ca ding ah khan panga nih cu le minung tingkhat nih me kan thlak ka hei ti ko lai. Minung tingkhat chungah khan NLD pa nih thong 30 a ngah me. Pakhat pa nih Chiangkhai pa nih thong 20 le thong 5. Pakhat pa nih thong 20, pakhat pa nih thong 10 ti an ngah le a donghnak ah a tam cem kha thong 30 pa nih a tei. Sinain me ting zakhat me ting khat a ummi ah khan me thong 30 lawng a hmuh ahcun thong 70 kha a hmu lo tinak si. 70 kha a tam deuh mipi me thong 70 kha a hmu lo. Sinain teinak me me thong 30 kha a ngah. Cucu first past the post a si caah. Atu Min Aung Hlaing nih mah khakha pitu khi a chusa democracy sanit representative system mu PR proportional representative system a chusa yoiko puai sanhit a si lai. Kuzale sanhit cu mah cu cu zeidah zeidah tuah ti ahcun hna thong kum thong khat 2012 kha Kawlram ah NLD kha 2010 ni tel lo caah 2012 ah khan by election timi MP ne 40 hrawnghrang te a lawngmi an hong lut kha mah khan an tling dih kha NLD kha sinain tingsing chan lio si mah khan NLD party nih ngilakhan ah an chuahpi mi si mah cucu Kawlram hi tahinta vialte hi a chusa in i ṭhen cio in unau tingvo cio in me an tlin khawh nakhnga PR system hmang usih law ṭha lo maw tiah 2012 ah NLD nih an rak chuahpi. A duh lo tu cu ralkap an si. Tingsing te pawl atu ralkap chan ah khan an duh lo. A chusa timi cu a si kho lo an ti. Kha a chusa cu tutan ah ka hman lai ti ṭhan hoi. Min Aung Hlaing nih a duh bak lomi cu zei ruang ah dah duh ṭhan? A chusa democracy sanit ahcun hitin si. Atunai ka chim minung tingkhat nih me kan thlak i panga an si le thong 30 hmumi pa nih pakhatnak a hmuh. Zeicahtiah me kha a vaivuan le a changpa nih thong 20 le thong nga, a changpa nih thong 20 le thong nga ve, a van changpa nih thong hra, pakhat pa nih thong hra kha thong 70 kha pali ah kal minung pali ah pakhat kha a teitu pa sinah kal le minung mipi thong 70 me kha a keng kho ti lo. A chusa democracy sinit ahcun takhan a si ti lai lo. Laitlang ah ti kha an tuah cang lai. Zeitin an tuah lai? MP pahra tling ding kha an tuah lai Laitlang pumpuluk ah khan. I MP pahra kha Laitlang pumpuluk in Pitu Hlutdaw kuzale ah Chin nen pahra an chuak lai ti si la le MP pahra ne ah an van kan pek lai. Thantlang ah pakhat ai cuh lai. Hakha pakhat ai cuh lai. Mah le myo ne cio khin van tuak ko law. A pakua hei te ko ning myo ne pakua kha kan lung a pian cem caah Matupi in pakhat Kampale mi mah khan MP pakua kha thim ding a si hnga. Kha kha kan van thim lai i Thantlang ah khan banabia ah MP pakhat panga ni cu lai. Panga ni cu lai i Thantlang ah NLD nih tei hnga. Atu ka chim bantuk cun minung ting khat chungah thong sawm thum a ngahmi pa an tling dih hnga. Cunan thong 70 pa kha minung 70 pa kha zakhat chungah 70 kha a sung lai i 30 pa kha a kai zeicahtiah 70 kha pali ne ah si cang caah khan le kha pooling system an ti hmun khat pi ah vote kha an va chiah lai Hakha an va chiah lai le rel a si mah kha kha mah kha me pahra chungah khan mah kha vialte Laitlang pumpuluk ta an rel lai i a tlingmi minung a tlingmi paoh kha a tam cem paoh kha banabia Hakha Laitlang ca in a tak a cak cemmi pakhat me a hmumi kha zakhat chungah 40 a hmuh hnga pakhat pa nih me NLD nih hmuh hnga 60 a tang. Cucaah cun sawm makha 40 a hmuhmi ah khan pali an chuak hnga Laitlang in. A dang paruk kha 60 ta khan phawt hnga. 60 60 chungah khan USDP party ah khan USDP nih a dihlak ah Laitlang pumpuluk ah meeting khat a ummi chungah khan thong 30 a hmuh hnga. Pathum an kai ve hnga. Pahnihnak mah cu kan thimmi hna an si lo cu a sungmi pawl ta kha cu me kha an fonh i pahnihnak pawl ta an relmi ah khan si lai cu. Cun pahnih a tang. Cu pahnih chungah cun thong 20 pahnih a tling kho dingmi kha party an zoh lai. Cu pahnih a tling kho dingmi kha a dang party CNLD ma si hnga maw a dangdang kha mah khan an auh lai. Pahnih kha hong kai ve lai. I mah pahra ka kuat an si lai. Pahra ka kuat an si lai le party vialte kha banabia an i tel dih cang. NL, CNLD in pali, USDP in pathum, uh, CNLD in pathum ti bantuk kha me an relmi ah khan. Cucaah cun me kha khati me a zapi fonh i rel i a tam cem paoh in phawt a si caah khan a chusa an ti phawt a si caah khan. Cucaah cun kha an phawt dingmi ah khan kanmah nih khan minung kha Thantlang nih kan duhmi pa thengmang hna kha a kai ti ai lo. NLD ah khan ban bia le NLD minung pali a kai dingmi kha Chin Pyine chungah khan pahra kan neihmi chungah khan kan khi nang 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 tiah pali ka chiah a hau cang na hnga. Cucaah cun hi bantuk a chusa sanhit ahcun MP pahra nai chiah hna lai i pali lawng hna kal sual ah pathum lawng hna kal sual ah khakha i a kal te dingmi kha zapi te pom khawh dingmi anmah chungah amah hi kal hna seh timi pingya tat bak siseh thiam bakmi zapi a roih kho dingmi seh ti kha khi i chiah a hau lengmang ve nak kha a chusa democracy sin ahcun a si. Atu European Parliament te hna hi mah cu PR system cu an hman election an tuahmi European Parliament ah khan tu Denmark ram tin atu vawlei cungah ram 80 le ram nga bak nih PR system cu hman. Cucaah cun a chusa democracy sanit ahcun a ṭha bak hman ding bak a si. Tiah kei hna nih cun ka ruah. An van tuahmi ah khan Asinain ralkap cu an zir khawh ning cu zeidah an tuah hoi ti ahcun a chusa democracy kan hman lai ti tikah a van i dawh tuk. A ṭha tuk cu te. Pa party vialte pei hlawtdaw kan kai khawh dih lai cu tiah van i lawmh ngai lio ah amah belte hnathawngh sih a che khan upade ayah a si lai ti le 25% kha ralkap khan um cia lai. A tangmi 75% chungah khan a chusan kan kal ahcun duh zong duh lo zongah NLD kha 20% an ngah cang lai. Duh zong duh lo zongah 20% to 25% an ngah. A tlawm cem ah minimum ah i phawt a si cang lai caah le ralkap nih 25% a tlaih cia a chusan an phawt tikah cun tutan thimnak hna khan a chusan kal selaw NLD kha tam tuk an ngah ve lai cu. Cucaah cun a chusa sanhit in a kal ahcun khakha NLD pawl kha zei USDP pawl kha duh zong duh lo zongah pool an tuahmi amah me an fonhmi pi an relmi in khan an hong kai ve lai caah ralkap chungah khan duh zong duh lo zongah 25% a um zakhat chungah 25 an um cia zakhat chungah man 25 an van ngah ve 50 an tling tuk cang 26 hngah ding ka a fawi tuk cang cucu election ah sungh le sungh lo kha an ṭih ti lai lo a chusa sanit kha cucaah cun a chusa democracy sanit ka hman lai ti cun ralkap 25% ka hrawh a hau na hrawh dih lai a chusa bak in kan tuah lai free and fair in kan tuah lai ti ahcun a ṭha tuk ngamh tuk ding a si sinain atu i a tuahmi cu a zawng a van i thleng hoi ko cu ralkap hi khuaruahhar an si angki nak in an hong chuah chel angki sen in an hong chuah chel an minung cu an mah lengmang cucaah cun uknak an tlaih khawhnak ding ah hin a ṭha tuk mi a lo mi a ṭha cem mi a lo mi tutan ah an van i chuahpi ṭha cucaah cun tutan ah hin tayinta cheukhat tampi nih mah kha a chusa snit a hman ah a ṭha tuk tiah ol ngai a ṭhohkhan mi an um. Cucaah cun kanmah Chin miphun zong atu ralkap nih a chusa sanit a hman dingmi ah hin a kan hlennak ṭha taktak a van i kawl i a van i hmuh ṭhanmi timi kha kan theih cia a hau. Cucaah cun tutan hi ka Kawlram cu PR system hlan lio i kan rak duh lomi kha kan palh. Taingyintha vialte kusa piuh khawhnak ding i phawtmi proportion mah an i tlum khawh cionak innka on ding timi kha tu cu kan on cang tiah ṭha taktak in a van thanhmi cu si. A ṭha tuk. Sinain 25% kha tlaih peng lai. A chong na chong si 2008 a che khan upadi ning in kal lai ati. Cucaah cun a kan thah khi fak chinchin in a rak kan hlennak tu khi si. Le cucaah cun a chusa democracy sanit timi PR system cu ralkap ah khan 25% a tlau a tlau bak ahcun hmailei le bang ahcun atu kanmah Canada hmanh hi mai hmang usih tiah a chimmi an tam ngai cang. First past the post hmang ti hlah usih an ti. Cucu khi party fa tete an i tlum khawhnak ding khi proportion proportional timi cu ai rup ning in a lut khawh ve nak ti khi si. Ai rup ning in kuzale pawl an luh khawhnak kotka on piak ti khi si PR system cu. Na a ṭha tukmi a lo nain 25% tein khan a kan ṭhing mah khat te kha an thlah duh bak lo 25% kha an lu an i ruak ka timi khi si. Cucaah cun tutan i a chusa sanit a chimmi nih a tuah ahcun kan thi bak. Zeicahtiah cun mipi nih zeitik hmanh ah ralkap uknak kha kan tei kho ti lai lo. Mah cucaah cun atu i a donghnak ah cu kong ah a donghnak te chim ka duhmi cu a chusa sanit rat ahcun 100% 25% kha kan duh lo tiah kan nam khawh lawnglawng ah kan lehkhan dingmi a si. Kha kha kan nam khawh lo i ka tuah ko lai tiah cun kan thi bak. Mah kha kha cu fak tuk in doh dingmi thil chuahpi ṭhan a timhmi atu i a hong lang cangmi si timi te kha atu Min Aung Hlaing nih hlen a kan timh ṭhanmi kha khate kha mipi sinah chim ka duhmi si. Kan na lawm. Kan na lawm taktak. Atu kha a thaw tuk dingmi rawl a van kan hun le Ah, poison a rak pe ko kha. A phen ah khan vai a si ṭhalo a si ṭhalo rak chia ṭhiam. Ah, si si. Si si ma kha mipi zong nih kan fian ngai hau mi si. Biaruahnak ngaih a van nomh khunnak cu thil a cang cangmi na van chim cun a cang liomi na van chim i mah in khan zeidah a cang kho timi kha na van fianter fawn tikah khan mipi ca zong khan ngaih van nuamhnak khun ana fian khunnak zong ka si ṭheo lai tiah le ka zumh le kan biaruahnak aa ngaih nuam thaw a ngaitu zong mipi tampi nan um hna kan i lawm. Se mah kan tlangtar cu pathum kha mah kha se mah pin ah khan comment biahalnak chungte ah khan a biapi deuh ko tiah ka ruahmi pahnih te kha van tanh ta ko sih law. I pakhat hi cu refugee CNF ruangah ramdang kan phan maw timi khan a van i pehtlai ngaimi kha si. Le mei hihi a dangdang zong ah na chimnak te zong na chim cangnak te zong tampi um ṭheo lai i anan kan hnulei hrawng kha hi kongkau ah hin a van hi social media khin an van chim an van chim ṭhan ngai a thar an van thawh ṭhan mi kha si i hi kong ah hin Malaysia len refugee a rak tawlrel hmasa tu pakhat na sinak dirhmun in thil sining tampi na van theih lai i CNF CNA ruangah ramdang kan phan maw timi kong he pehtlai khan nangmah nih zeitindah fianternak na van tuah khawh hnga timi te kha comment biahalnak a si caah khan mah te kha a biapi ngai tiah ka ruah caah ka van ta ko si law. Mah hi voi hnih voi thum ka chim cang ko. CNF ruangah ramdang kan kal hei ti le CNF nih kan in kalter hna hei ti bantuk ah khi bantuk ah khin mipi tam tuk khi bantuk ah kan buaimi khi a buaimi khi tam deuh cu CNF a rem lomi nih an buai lai pakhat a fiangmi. Cun khi zeitindah ka tahchunh tawn ti ahcun Malaysia cu Sau tuk kan um hnu ah khin UNHCR cu 1967 in Malaysia cun um cang. Sinain Malaysia cu 1990 in Laimi an phan ko le UN um ti cu ahohmanh nih kan thei lo cu. I a theimi a hong kan chimtu refugee sok khawh a si tiah lam a hong kan piahtu CNF an si ko cu ta. An ral an kan chimh ko cu ta. An kan chimh i amah belte atu an i el lengmang mi cu CNF nih ramdang kan in kalter hna ti CNF nih ramdang kalter a si lo. UNHCR khi va chim hna an thin hang tuk la CNF nih maw in kalter hna ti u law an duh bak lai lo. Asinain CNF nih a kan ton hmasa nanmah nan kong hi anmah thawng in kan theih ti cu an in chim bak na lai. UN nih cucu lih lo te si mu. UN nih ziah CNF nih ning kalter hna cun zeitik lio ah khan thlasi vanlawng ah amah nih maw nin thlah hna nin ti hna la aho nih dah an kalter a ngah lo cu practical thil kha le uh, zei he ka tahchunh lengmang ti ahcun atu i uh, khua pakhat ah ramvai pa ram ah an khua khan vom ka an duh tuk i vom kha an an kawl lengmang an hmu bal lo na voikhat cu an khua khual pa ra le an khua thlang ah vom a hmuh a hmuh le a hong phan le kha nan khua thlang ah vom ka hmuh na lih ko lai a ka hmuh bak rau tila piah hna ka bak han ka hmuh ka bak hin a kal hi a ke ne hin nan hmu tu a ne zong a piah hna an tila an an van zul a vom cun ka tak a um tak cu A hmuh bak a keneh zong a piah hna. Cu bantuk cu kha pa um hlah seh khoika dah an kah hnga. An vom hni an zuar ka an i nuam. Okay. CNF nih ka hin refugee sok khawh si a ti. A neh zong a neh zong a kan piah cu. Si lo maw? Tin kal khawh si luh khawh si a kan ti cu. Cu tikah Malaysia ummi he te kanmah pawl ka tiah mi kan sizung hna sok u kan ti hna. Si lo maw? A vompi cu UN va ti ko. A vompi UN va si tak ko cang cu. Kha kan va kal kha UN cu kan va hmu ko cu teh. Ka kan kal ko. Cucaah cun kha bantuk pawl ah khan CNF kha huat tuk in a zeihmanh a si lo ti kha bantuk kha lam a kan hmuhsaknak a kan chimhnak kha zeitluk man ngan dah a si. Chim lo nu cu la khua chung kun kan ṭhu ko lai cu teh. Vompi cu kal diam ko lai cu teh. Si lo maw? Le kha bantuk pawl ah khan CNF upa nih in thil tuahmi kha upat piak ding hrimhrim a si. I a 1999 ah thongka ka som kua kum kua ah CNF nih policy an suaimi ah ramleng ummi kan u kan nau a harnak a tongmi hna hi UN le cozah ah kan chimpiak khawhmi hna poah va chimpiak le va bawmhchanh si hna seh tiah policy kan rak thlak an ti. 90 le kum kua hin cu an policy thlakmi te cu an van zulh ve. An van zulh le Malaysia ummi hna pawl kha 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 vialte kha rak chimpiak cu si. Hi cu an kan chimpiak hmanh kan thei lo hnu ah kan thei cu. Le kha bantuk pawl ah khan CNF nih ramdang a kalter hna maw kalter hna lo hei ti bantuk ah buai ding a si hrim lo. I Ziah an kan theihter ko cu teh. An kan hmuhsak. Hihi si, hitihin kal u, hika hin um hi ti an kan tuahter dih. Refugee sok zongah mi tampi nih mi tampi in si ko la tam deuh cu. CNF ka bawmh le cu bantuk e kha kan timi a tampi um ko lai e. Kha bantuk pawl zong kha. Kha bantuk pawl vialte kha ruah ding a si. Cun kei cu CNF zong ah an min zong ka telh ṭung lo. Ka sining in pei ka chim ko cu. A si ko. A telh lai lo. Telh lo bak zong kha na ngah. Bata in phung ka chim lan duh lo le a timi amah le a story te um ko lai. A tuah ning te CNF ai tel lai lo. A hmu ve ko lai ramdang a kal ve ko lai. Kei cu ka bantuk kha kai sain lo. Sinain kha bantuk vialte a chim khawhnak dingah a hram kha khoika in dah ai thok le khoika in dah kha ka phanh ve timi kha kha zawn ah khan upat piak ding an si. Cun anmah belte zeimaw caan ah CNF ah maw fak tuk i a ṭanhmi biachim thiam lomi zong cun um ve lai le mu. Eh CNF bak nih an kaltermi na si tangka na thawh lo na ningzak lo mei ti ti hna kha fak tuk nih ti ding si lem lo. Sinain nanmah nan lungthli te tu in thawh ko u. CNF ah thawh u. CDF zong ah nan thawhnak ah tho u. Atu ah Min Aung Hlaing dohnak ding caah ramleng nan phanhmi hi Laitlang ah naite ah ka tlung. Nanmah bantuk lawng te an si ko. Cathiam lo lawng te kan si Laimi hi kanmah bantuk kan i khat dih. Laitlang ah har ngai in um ko hna khua an sa ko. Khi pawl tete khi nanmah zong ka khan rak um la atu anmah dirhmun ka pe nan si ko lai cu. Caw leng hmanh nan neih ṭung lai lo. Motor chim hlah u. Caw leng zong nan nei lai lo. Inn le lo tu ṭak ṭe inn ṭha ṭha nan ummi hna hi tla inn tlak inn hna ummi nan um ko lai. Kha bantuk pawl kha ruat u. Le kha kha ram ṭhatnak ah nan phanh khawhmi kha pakhatnak ah Pathian si ko. Pathian nih hin kan miphun hi hmailei ah ral an tho te lai i atu an dirhmun ning in cun tangka hi an i bawm kho lai lo. Hi Pathian hmuh ciami chungah a plan ning chungah kan phan le cu i ramleng i kan phanh khawhnak dingah CNF hna upa hna a rak hmannak hna kha upat piak a hau hrim timi kha bantuk tu khan nan thinlung ah ruat u. Cun mi pakhat biachim thiam lo ruangah ningzak lo maw CNF nih an kalter hi tiah kha ka case kan zoh la CNF nih a ka kalter maw a min thu maw amah nih a ka ṭial piak maw UN kan hal hna lai maw ti u law nan buai peng ko lai cu teh. Kha te khan i ti hau lo. Kha kha bantuk kha a zum zong zum hlah u. Acun a kal zong kalpi hlah u. I CNF ah ramdang in CNF nih an kalter hna caah na pek hrim awk si tiah leiba cawh in i cawh phung zong a si lo. Leiba cawn i cawh phung hrim zong a si lo. Nangmah zong cawh hau ding in khin na lungkhong hlah. Tuak ko nangmah thluak tein a fawi tuk mi si. Pakhat le pakhat fon ah pahnih a chuak ti tuk in a fawi mi si. Cucaah cun lungkhong tuk in ei chang in khi huatnak sawhsawh ruangah tuah hlah. CNA pa nih maw harnak an rak in vuak bal maw an an hrem bal maw zeitin an tuah bal har pakhat khat an pek mi um ko lai. Na lungfak lai um bak. CNA nih hlan lio ah Laitlang ah a ka vuak le cutin a ka tuah le a ka chim mi keimah hmanh Malaysia bantuk i ka ka ngai cawk lo a tam tuk. An ka chim tung ko. Pumpak hmanh in ka theih hna. Sinain kha bantuk pawl kha atu chan ah kha bantuk ruangah kanmah le kanmah ral lio ahcun kuanvai khen um nge ka ti kha. Meithal kuanvai lawng si lo sualnak kuanvai zong nih an khen hna cu. CNA chungah a cian deuh pa maw zuri pa nih maw an vuakmi um ko lai. A kuanvai nih an khen ve cu. Ral kuanvai cu mah zong kha. Cucaah cun kuanvai stray bullet timi hi a um hrimhrim cu. Cucaah cun kha bantuk pawl ruangah khan maw lungfak in CNF cu ka bawm bal la lo, ka thih hlan lo, ka bawm lai lo, ei ti bantuk khan tuak hlah. Cunak in cun atu lio i dothlennak an tuah cuahmah mi a ngan tukmi target a ngan tukmi pi lei a kalnak tu khi hei cuanh piak. A fate mi a hnu lei i a keneh pakhat te lawng kha zoh hlah. A hmai lei i a kal cuahmah dingmi a lamthluanpi tu khi zoh la zei khi dah a va kal hnawh timi khi na hmuh piak ahcun thawh ding ah khan na buai bak lai lo. Cucaah cun milung khong tuk le an i sang lo e ti bantuk nan um ahcun kha bantuk ah khan nanmah bantuk a lungkhong tuk ve mi pawl nih khan an in ti len hala biafak nan ti lengmang ko la nan dong kho lai lo. Cucaah cun khe nan lungsau ko hna kha bantuk kha cu i thei thiam u. Si si. Siseh kan lawm fiang ngai na van chim ko te kan ruah. Si vai a donghnak a a donghnak a van si ko seh keimah ka biahalnak kan biaruahnak zong cu van sau pah e. Le mah cu zong comment biahalnak tho kha si ka van i chiahmi kha si e. Mah cun nai Laitlang na tlun ah anmah CNF CNA upa pawl he zong tampi bia nan na ruah lai cun CDF lei hruaitu tete ralkap tete hna zong bia nan na ruah lai nan na tong ṭheo lai ti cu zumhnak um e. Le tutan ah hin mipi dirhmun kan zoh tikah cheukhat nih CNA lawng bak kha dirkamh ding si cang ko eh ti a ruatmi nung cheukhat nih vai CDF deuh hi te a ruatmi mipi kha kan ruah ning kan hmuh ning kha a van i ṭhen ngai CDF le CNA kong ah hin. Le mah cucu nangmah nih teh zeitindah na va hmuh na va ton bia nan na ruah ning nan ṭhut an ṭhut dir ning na va zoh tikah zei bantuk cu dah an dirhmun a si. Cun CNF CNA nih hin teh vai hi CDF hi um ti hna hlah seh timi bantuk ruahnak taktak cu an ngei hnga maw an ngei maw timi bantuk te hna zong kha nangmah nih tampi na va hmuh theih lai i cun mah mipi nih teh CNA le CDF kongkau he pehtlai in zeitindah kan dirkamh hna ning si lai zeitindah kan hmuh hna ning si lai hiti bantuk tete tiang khan mah cucu nai na va tlunmi na va hmuhmi kong he pehtlai zong khan van kan cawhpiak chih pah law mah cu a donghnak lei ah mah kong te cu van kan hrawmh kho law kan lawm ko hnga. Si pakhatnak ah CNF nih CDF hi um ti hna hlah seh hei ti bantuk thinlung cu an nei lai lo. I an policy zong a um lo. Pawl CNF nih policy nei ve cu mu. Policy ah hmailei ah um ti hlah u tiah an suaimi zong um lo. Party The Eight Conference atu a pariatnak a voi riatnak conference zongah CNF Okutha nih bia chim i a chimmi ah CDF um ti hlah u CNA lawng kan um lai tiah a chim bak lo cu. Si lo maw? Chimmi hrim si lo. Cucaah cun mi nih puh sawsawhnak si i CNF nih a hramthawk ah ka chim cang. Chin miphun vialte common enemy hmunkhat ah do hna u sih timi hi ai ai a ṭawlhan hi lancawng pi a lamthluan pi ah a chimmi cu si. Cucaah cun tutan ah hin Chinland Council zong cu he ti a dir khawhnak ding ah thazaang a chuahtu cu CNF an i tel cu. Cun mipi lei in zoh law kha CNF cu tutan ah Chinland Council a dirhtu ahcun main pathum an chim lengmang ko i nan theih lengmang mi si ko le MP pawl le CDF pawl le CNF nih mah hna pathum nih dakaw dir in cungah cawimi Chinland Council cu si ko cu. Cucaah cun hi zawn ah hin khi lung awṭom tuk in um hna hlah usih. CNF hi a tlam a tling cem caah tiah kei ka chim bal lo. Tlamtlin lonak hi amah zong nih a rak i neihmi tampi tlamtling ve lo. Sinain CNF nakin a tlamtling deuhmi zei bu dah kan dirh khawh? Atu tiangah zeidah kan neih? Cun a tlamtlin lo bu pin a kal cuahmah lio ah mipi nih bawmh a herhmi tu khi si. Bawmh a herhmi khi si. I atu kan zapi in common in collective efforts ka ti lengmang mi zapi in vung ti kan van kal ahcun kan tha ṭhawng tuk dingmi khi si cu. Atu cu kan nih cu zei he thlan i law ti ahcun Laimi kan Laimi kan thinlung put hi mu a mak tuk ka timi. Malaysia kan um lio ah khin ramdang ah kal cang la ti an theih ahcun ka hawipa pakhat nih a ka tim a ka chim le US ah kal cang lai ti an ka theih le ka chung le nih tu hi Hakha in tangka tangka cah ding in an ka bawh ti. Vanlawng ka kai bak in khin tangka bawh ding in an ka bawh le US a phan cang ti an van ka pheh a thaizing ah hin kan nih cu cu zat na van kan kuat a hau kha kha zat nan ka kuat a keimah hmanh tua ṭaih ṭan hmanh haṭawlnak hmanh kai cawk thiam rih lo ti. Cu ahcun tangka an kan cah colh cang ti. Cucu a huhampi ah khan a phaisa zong um dih cang, a ṭhawnnak zong um dih cang rua tiah kan ruah. Atu Chinland Council zong takhan kan ruah. Chinland Council a dir cang le Chinland Council nih hruai cang u law CNF zong um ti lo. A zeihmanh um rih lo cu. Vanlawng in a kal lio cu si cu America a ṭum rih lomi pa tangka cah phun cu si cang cu. Cucaah cun ka chim kha lamkam ah a dirmi mawṭaw kha kan kan nam ta le kan thazaang in mi zapi kan van i kan nam i lamlai ah kan chuah i a a engine i start lak i kan nam hnu ah amah kal in kal lai ka ti kha. Cucu mipi thazaang cu si cu. Cucaah cun Atu ah CNF kongah CNF kongah mi kan kan lung a awṭom tukmi hi awṭom dingmi khi um lo. Tanga ma kan cawn kha ngan pai sin pa kha cawmpei a zuami pa kha nikhat pum khat a ti tit piak ko i a paw chungah a ti tam tuk rua ti a thah i a donghnak ah a ngan thi le nikhat nikhat pum khat a tit piakmi a sung timi kha. Cucaah cun Cucaah cun CNF a si zongah Chinland Council a si zongah a dir khawhmi te amah te a kal cuahmahmi a thil te ah hin va thah kan duhmi va lo seh ti kan duhmi cu ngan paing sin a thattu pa kha a cawmpe ni khat pum khat a ti tit piak mi ni khat pum khat man te a nei ko mi pa dirhmun kha mipi kan dir a fawi te. Cucaah cun Hmailei ah hmailei ah kan lungput hi kan lungput hi zeidah a si a chung khin zeidah a kal taktak timi kan theih ahcun nan khuaruahhar lai. Atu CNF nih an i ong bak. Chinmi pawl ca zeihmanh phihnak a nei lo. Kal cio hmanh u, camp ah va kal hmanh u. Chinlung city ah va kal hmanh u. Nan hmuh hna lai, nan khuaruahhar lai. Nan bawngbi le nan angki hmanh i phoih i chiah ta nan duh hna lai. Khi nih khin dakaw he tiah biatak thlak in atu kan rampi caah an liang an doh ko cu. Pakhat le pakhat he an i chawng ko cu. Kha atu ah Laitlang ah Thantlang hrawnghrang ah sizung um ti lo i Chin atu ah khin Victoria Camp Victoria vei um cu ah Chinlung City ah cun vei um cu ah hospital an tuah le atu doctor CDM tuahmi pawl tampi ka khin sizung i rak i piami an tam khawh ning khi khika khin pei an rat dih ko cu. Khi hna pawl vialte an ei an din ding hau cu teh. Meeting atu Chinland Council meeting daing a khantu CNF an ei an din awk hau cu teh. Khi hna vialte ka khin an um an ei an din awk hau cu teh. Ral do a hau rih cu teh khat talei ah. Khi hna vialte khuatalei ah khi vialte an liang i an i khinhmi thil khi zeitluk in dah a rih va hmu ve u law va hmu ve u law khi nan lung ai thleng ko la. Nan kal a hau eh kal u. Atu ah CNF nih internship program a ti le mu hi bantuk kan mino tete thil hmailei ah ral kan tuk ning zeitindah kan kal cang cun atu kan tuk cuahmah mi ah zeidah kan kal cun CNF nih zeidah tuah Chiang Mai kong ah zeidah tuah Solo i kong ah zeidah tuah mi vialte khi kan fa kan nau le mino pawl cawnnak dingah internship program an tuah. CNF nih a tuah tu hi kha i tim u kal u va zoh ve u va cawng ve u an lak ah khin va um ve u herh le ralram zong ah an kalnak ah kal u va hmu ve tuah u nanmah nan ṭhi pawl tete kum 20 hrawnghrang a simi tete kut ke bul a za nan um bom ai lammi meithal in an kahmi hna Aizawl hrawng an tam tuk. A zingzan in kha khi hna pawl vialte khi cathiam lo an si. Tanghra awngmi university kaimi lawngte an si. Hmiulin chet a ngan taktak ruahchannak ṭha taktak he siang a kai cuahmah mi pawl nih ana sin an tuk i an tuah an ton cuahmah mi si. Cucaah cun CNF kong ah atu ah kei cu in chimh hna hi a herh ti lo tiin ka ruat cang. Kal u law hmu ve u. Cun atu zan i ka chimmi policy hi CNF policy bak si. CNF nih zeitik hmanh ah nai party nainganzi a tuah lo, me an suai hna lo cu. Tawlhanzi party a si ka ti lengmang kha. Raldohnak lamthluan ah a kalmi si cu. Parliament zung chungah a ṭhumi nainganzi party si lo cu. Khaka ṭhut khawhnak ding lam tu ah meithal he a kal cuahmah mi si cu. Kan ai lo lo cu, ai lo bak lo cu. Ai dang tukmi khi si. Khakha nan lung a pian ko, nan theih ko bu i nan i tuah hram i ah a zeiti chim ko zongah mi hrokhrol an si ko cu na ti peng ah khan cu ko cu nangmah nawl si. Hohmanh nih in chim kho hlei lai lo. Bawi Jesuh kong zong pakhat nih hei a chim kong le a zumh lo cu zum hlei lo cu. Kha bantuk ka si ko. Cucaah cun CNF le a donghnak ah mu CNF le Nainganzi party um tuning cu zei he thlai lo tiah cun Laitlang ah a fawi cemmi nan theih khawhnak ding ah chim ning law evangelist le pastor rian hi evangelist cu an kal le phung an chim thawngṭha an chim na le khuate ah mi an piangthar an kal ṭhan. Sinain kha a rak piangtharmi turun a vengtu pawl kha pastor an ti hna, evangelist an si ti lo. Khaka khuai a piangtharmi pawl Khrihfa si cangmi hna kha biakinn te ah pastor nih a hruai hna. Cun evangelist pa cu a kal thluahmah, phung a va chim rih. CNF a rian cu kha evangelist pa rian kha si. Tawhlan yi kha tuah, a tuah, a tuah, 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 tuah le Laitlang Chin Pyine caah Kupai Auchoh Khuya data zong time zong kan federal state democracy kan hmu dih cang. Ku kan cema ku phan ti kan ti lengmang mi self determination right mah te khu khan lairelnak vialte kha kha vialte kha a van chuahpi. Mah kha a phanh tikah cun Chin Pyine Parliament ah pastor dirhmun i a zohtu ding cu MP pawl kan MP pawl rian a si cang. Cucaah cun kha ai lo bak lo cu evangelist le vei kha pastor le evangelist Pathian kong ve si ko ai lo ko e sinain a kalnak a lancawngpi kha a lampi kha ai khat lo cu kha kha bantuk kha si. Cucaah cun atu lio ah kan kalmi cu evangelist pawl kal i khi kha evangelist pawl nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau pathum a chim bantukin atu kan nih kan chimmi zong cu cu si ko cu teh. Zeidah kan chim? Self determination right. Mah te khuakhan lairelnak. Democracy, federalism pathum si ko. CNF i a motto zong si. Kha a motto, nainganzi motto. A kalpi mi tawlhanzi a motto pi, a tlangtar pi cu pathum si ve. Zei? Mah te khuakhan lairelnak, democracy i uknak, federal phung in i hruainak. Mah cu si ko, a fawi tuk. El len dong ding khi um lo. Cucu a si lo ding si cun kan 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 i tel cio lai lo. Ngian a si, thlennak a si ti ahcun kan chuak cio lai, an chuak cio lai. A hruaitu lila hmanh nih duh lai lo. Ya, a hmaan lomi i hlennak pe si ko cu. Cucu i hlen lo a fian tuk caah dawkaw tu kal kal cuahmah cu si ko cu. Cucaah cun CNF kong ah khi lungretheih ding pakhat hmanh thil a ummi khi si lo. I i ruah khawh dihmi a si, ai ongmi si, Tawhlan hi party a si, revolution a tuahmi a si timi kha i piang ko hna usih timi kha ka chim duhmi si tampi kai lawm. Fiang lomi um si le zan dang zong ah ka chim than te lai. Siseh. Kan i lawm taktak tutan tuzan kan biaruahnak hi a ngaitu zong tampi kan um i cun bia kan ruahmi zong kan i fian lomi kan lung awṭawmmi tete tampi fiang dihlak in an kan chimh khawh kan ruah khawh caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun tutan hi mah Ukhen hi vai ah hi bantuk lei chim chim dingin chimnak lei ah i bawm dingin anmah CNF CNA lei kan pale zong nih khan ṭha tein ṭuanvo an pekmi an fial bawmh an halmi si i amah zong nih lungtho tein a van i timhmi kha si. Tutan a chimmi kha CNF policy ṭha tein a hngal dih i cu a hngalhmi cu an kan chimhmi si ti kha mipi zong nih khan kan i fian a hau. Amah ruahnak sawsawh, amah ruahnak a chim zong tampi lai nain CNF CNA he kong he aa pehtlaimi ah amah policy nih ṭha tein ngeihmi kha a kan chimhmi zong kha tampi a um ti kha kan i fian a hau timi te kha a donghnak lei van chim ka duh. Na siahermi dang hna um el mo khen donghnak bik ah? A um lem lo via tampi kai lawm. Atu hmaizarh khi hmaizarh ah khan zei nilini hrawng a si rua ka ti Chinlung media ah khan CNFP a policy tha tein ka chim than te lai i atu zan hi cu Kawlram a che Kawlram i letsi nai ngai a che ne pawl le atu i Min Aung Hlaing nih a ngan taktak mi rawl a van kan hul i sivai a kan peih piak mi PR system ka chimnak ah khan ka caan van dih pah le atu cu next cu kan tawlhangyi kanmah Chin tawlhangyi bak kha ka chim te lai i hmaizarh nilini zan ah si rua an ka than te lai i kan i tong than te hna lai. Se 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 cu cu tan Chinlung media chim tik zong ah cun eh ah rak ngai ngaih khawh rak i tim cio te hna selaw siseh tuzan cu mah vial khan siseh a chim a kan chimtu siseh a rak ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Chun ṭha mang ṭha dih hna u zan dang ah kan tong ṭhan te hna lai. Siseh siseh.